Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuonv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuonv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Tov zouv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz benx longx haic nyei muonz, benx leiz-baaix muonz nor mbuo daaih buangh naaiv, norm leiz-baaix muonz buangh naaiv maaih fin-saeng maaih laai caux jienv. Laai bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv diex mienh muoz oc, zipv fin-saeng. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Zouv yieqv bun fin-saeng oc, fin-saeng aac, a'hneiv zipv fin-saeng bieqc daaih njaaux mbuo yiem ih muonz oc. Ih muonz ih hnoi fin-saeng aengx tiuv mbaeqv gaa mingh loh laah. Meih mv baac tiuv nyei niaa oc. Nzengc gorx-kaeqv ganh tiuv oc, cei gorx. Cei gorx. Oc, hnangv naaiv nor buatc liuz nqa'haav fin-saeng bungx wuov deix fangx nor jangx taux oc, Janx-Zei Guoqv oc, gengh jangx taux ninh mbuo mienh muoz camv haic oc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz, zorqv yieqv mienh muoz, zorqv yieqv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yiem ih hnoi saeng-10, 24, 2021, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem hoc dauh hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv. Lengc jeiv nyei leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daaih buangh nyutc sin fin-saeng taan njaaux taux hmuangv doic nyei jauv bun mbuo orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic Tin-Hungh yaac laengz zingh nyutc sin fin-saeng orqc, duqv mbenc hmuangv doic nyei jauv daaih njaaux mbuo orqc, zoux auv zoux nqox nyei mienh. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz gorx-kaeqv aac, maaih lengc jeiv nyei jauv dongh mbuo oix zuqc hoqc hiuv orqc. Weic zuqc ih muonz nyei wuov dauh gorngv mbuo hoqc hiuv taux eix leiz caux fiem-fingx weic zuqc m'jangc dorn nyei eix leiz fiem-fingx yaac mv fih hnangv, m'sieqv dorn nyei eix leiz fiem-fingx yaac mv fih hnangv. Aav dangh mbuo manc-manc mingh hoqc hiuv nor, mbuo buatc liuz nor mbuo ziouc haih hiuv duqv doic camv, hiuv duqv m'jangc dorn yaac hiuv duqv m'sieqv dorn camv, m'sieqv dorn yaac hiuv duqv m'jangc dorn camv jienv faaux orqc, zoux auv zoux nqox mienh. Mv daan naaic hnangv, ndau wuov yie mv baac zuqc hoqc hiuv taux aav laai nyei ndau wuov eix leiz fiem-fingx nyei lorqc laah. Mbuo haih nziaauc doic. Mv baac mbuo ih muonz mv gorngv taux bung ndau, mv baac gorngv taux hmuangv doic nyei jauv orqc. Mv deix sic naaiv gengh ndo haic nyei, gorngv taux ndo haic nyei jauv orqc. Nor bun mbuo ziouc haih hiuv duqv yaac bieqc hnyouv taux hmuangv doic camv jienv mingh, auv yaac bieqc hnyouv nqox camv nqo yaac haih bieqc hnyouv auv camv jienv faaux oc. Hnangv naaiv nor, yiem norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Zorqv yie oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung se benx hnangv mbuo hiuv nor, yie mbuo mingh nqa'haav deix ziangh hoc benx lungh ndorm zanc, mbuo bung benx lungh muonz zanc, longx hnyouv haih duqv buangh mienh muoz-doic, maaih ziex bung ziex louc nyei. Naaiv norm hnoi fai naaiv norm muonz benx lengc jeiv bun mbuo weic zuqc mbuo yiem ziex norm deic-bung maaih nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv, mv baac ndau wuov nyei nqaeqv mv duqv mbuo buangh doic jiu tong, weic Tin-Hungh ganh mbuoqc horngh haic nyei za'eix bun mbuo hnangv nor aengx haih duqv buangh doic. Laengz zingh mienh muoz duqv ndau wuov siev jienv mbuo nyei ziangh hoc oc, mv hitv mbuo haih longc mbuo nyei ziangh hoc bueix njormh fai mbenc gong fai zoux ziex nyungc nyei. Mv baac nor meih mbuo yaac bieqc hnyouv daaih caux jienv kauv hoqc, se kauv hoqc nyei jauv benx yietc nyungc mbuo baamh mienh qiemx zuqc, yie ganh yaac qiemx zuqc camv haic. Maaih haaix nyungc mienh muoz hiuv duqv, yie yaac oix qiemx zuqc hiuv nyei, qiemx zuqc zuotc yiem mbuo daaih nyei. Ih muonz mbuo hoqc nyei jauv mbuo yaac tov Tin-Hungh dorh mbuo aengx bieqc ndau wuov nyei ndo deix nyei. Liuz mbuo yietv bieqc yietc kang yietc kang ninh nor mbuo daaih aengx gorngv muonc deix taux mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv doic nyei jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv jiu tong gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz ndaangc. Hnangv nor mienh muoz aac, mbuo bieqc naaiv daaih mbuo nyei gong se oix zuqc zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, zatv fungx mbuo, bun mbuo nyei njaaux doic, bun mbuo nyei muoz-doic, bun mbuo ong-daa maa-diev. Laah, lengc jeiv nyei fungx bun ndau wuov, fungx bun dongh maiv sienx wuov deix, ih hnamv daaih hmuangv doic jauv naaic za'gengh dauh dauh zuqc hoqc hiuv taux mv deix jauv. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv daan mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Yie buatc ndau wuov ga'nyiec nyei mienh naaiv gauh zien zuqc hoqc hiuv gauh camv deix. Hnangv naaiv nor, yaac fih hnangv nyei se gorngv mbuo mienh muoz dongh mv duqv sienx Tin-Hungh nyei duqv bieqc naaiv, duqv buatc naaiv norm video fai fin-saeng njaaux naaiv hmuangv doic nyei jauv nor, gunv oc, gunv mangc yaac muangx yaac hoqc weic zuqc haih tengx duqv meih mbuo hmuangv doic nyei orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh se gorngv meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih muangx. Nor ga'naaiv mbuo longc diqv dien ziangh hoc zipv deix mienh muoz cou-cou nor orqc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz a'hneiv nyei oc, zipv mbuo yiem Laauv deic, Taiv deic, Janx-Zei Guoqv orqc, Meiv Guoqv, yiem Canada fai yiem Faa-laangc fai yiem norm-norm dorngx dongh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo a'hneiv haic dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor naaiv za'gengh benx longx nyei qangx bun mbuo. Se gorngv mbuo oix maaih hmuangv doic wuonv nor, mbuo gunv bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm hmuangv doic orqc, zungv maaih la'nyauv nyei jauv nyei. Yaac mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv laanh, hoqc hiuv laanh camv jienv faaux. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz orqc, mbuo yaac haih hiuv taux fiem-fingx, hoqc hiuv taux fiem-fingx nyei jauv, gorngv m'sieqv dorn yaac ganh nyungc, Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn yaac ganh nyungc, zeix m'jangc dorn daaih yaac ganh nyungc orqc. Hnangv naaiv nor, nor mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix jauv camv, camv jienv mingh nor, mbuo ziouc haih, laanh ziouc haih bieqc hnyouv laanh gauh camv deix orqc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv. Yaac hnangv lorqc laah, laengz zingh Tin-Hungh lorqc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih fiem-fingx mv fih hnangv. Daaih fiem-fingx fih hnangv nzengc naaiv gengh haih kouv dingc mv benx mv hiuv duqv haaix nor yiem. Zoux hiuv fih hnangv nzengc, zoux hiuv fih hnangv nzengc, m'sieqv m'jangc fih hnangv nzengc nor maaih hnangv nor. Kouv haic. Nor se mbuo fiem-fingx mv fih hnangv se bun mbuo hoqc hiuv daaih mbuo fiem-fingx. Camv haic oc laah, mbuo dorng jaa daaih zungv lauh haic mv baac hoqc mv nzengc. Hiuv, hiuv nyei fai? Hiuv camv haic lorqc, hiuv gorngv siou hingh lorqc. Mv baac corc maaih camv nyei, corc hoqc hiuv jienv mingh hiuv mv nzengc. Hiuv deix zungv daaih haih zipv zipv ndaam hingh nor, ndaam zungv ndaam hingh, horpc mv zuqc nor camv gorqv, mv baac zuqc hoqc hiuv jienv mingh lorqc. Hnangv naaiv nor gorngv daaih nor mbuo gengh oix mingh hoqc hiuv haic aqv. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv ih muonz mienh muoz, hnangv naaiv yie mbuo mv duqv doqc dauh dauh nyei fiev daaih nyei waac fai fiev daaih nyei, dauh dauh nyei mbuox oc. Dangh maaih qangx yie mbuo maaih maanc longc ziangh hoc jiu tong deix, mv baac yiem naaiv norm ziangh hoc ndaangc oix jiez gorn mbuo maaih i norm hoc-dauh oix daux gaux weic deix dien ndaangc orqc. Liuz hnangv naaiv nor, dangh tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix i norm hoc-dauh oc. Da'yietv dauh se Laah, naaiv maaih dauh ndau wuov, ga'naaiv Zioux Leiz nor fai ninh tov heuc daux gaux nor wuov, meih mangc gaax oc, meih mangc gaax. Fiev mienh nzaangc daaih meih mangc dien. Mv dauh ninh lomh nzeix jiez gorn ninh fiev daaih orqc. Liuz naaiv maaih yietc dauh tipv jienv aqv. Wuov deix maaih nyei beng mangc mv gaengh hingh, dangh mbuo maaih mangc nqa'haav. Ga'naaiv yie mv buatc naaiv Zioux Leiz duqv ninh fiev daux gaux weic hnyungv bei? Ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic janx, janx nyei ih zanc yaac maaih qaqv yiem, maaih, yie doqc mv nangc cuotv aqv. Yie gengh tov zuiz camv haic lorqc, tov zuiz camv haic. Tov zuiz camv haic. Mv baac mbuo daux gaux weic maah, daux gaux weic, daux gaux weic Zeux Leiz nor orqc. Zeux Leiz. Ok, hnangv naaiv mbuo daux gaux weic. Da'yietv tov fin-saeng oc, daux gaux weic orqc, Da'mengh orqc, Da'mengh gorx ninh se duqv nzuonx seix nyei aqv. Liuz aqv, yiem ih hnoi ninh mbuo yaac duqv orqc, duqv gapv zunv zoux leiz-baaix jangx taux orqc, Da'mengh yiem Canada orqc. Hnangv nor mbuo daux gaux weic se daux gaux weic ninh nyei auv orqc, caux ninh nyei fu'jueiv yietc zungv muoz-doic orqc, duqv orn hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih orqc. Hnangv naaiv nor, liuz da'nyeic dauh, naaiv dauh Dorc Kaeqv orqc, Dorc Kaeqv yiem wuov Mborqc Donv Zakc oc orqc, Dorc Kaeqv yiem Mborqc Donv Zakc. Dorc Kaeqv dangh sic yaa nonx nor, ninh siang-sienx daaih. Hnangv naaiv nor Dorc Kaeqv aac, tov Dorc Kaeqv ganh nanv wuonv oc, gunv sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih qangx yie mbuo oix lorz qangx mingh mangc Dorc Kaeqv mbuo orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic Dorc Kaeqv bun ninh haih maaih sienx fim henv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Aengx caux jienv naaiv dauh Zeux Leiz orqc, dongh ninh qiemx zuqc daux gaux weic nyei orqc. Hnangv naaiv nor, laaix yie tipv dien ndau wuov Da'mengh nyei hmuangv doic oc, dongh Da'mengh duqv mingh caux Ziouv yiem wuov. Ih hnoi se duqv caux ninh mbuo zoux deix leiz-baaix orqc, mienh camv mienh zoux leiz-baaix caux ninh mbuo zoux nqa'haav laaix norm leiz-baaix aqv. Liuz nor daux gaux weic deix ndau wuov hmuangv doic, ninh ndau wuov dorn sieqv mbuo, caux ninh nyei fun mbuo yiem naaiv Taiv deic yaac maaih hnangv ndau wuov ชมพูนุช orqc, benx yietc dauh ninh nyei fun, mienh muoz-doic buatc ninh mbuo corc maaih hnyouv mun fai hnyouv nzauh deix orqc, weic zuqc ndau wuov ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo nyei ndau wuov nauz, domh nauz fai baeqv fai nor heuc hnyouv benx mbuo mv nangc zeiz lorqc, mv baac maaih mbuo hiuv duqv gorngv maaih se mingh mi'aqv. Ninh mbuo hnamv haic nyei wuov dauh mingh nor ninh mbuo haiz hnyouv mun deix. Naaiv tov Tin-Hungh tengx orn hnyouv, tov fin-saeng tengx daux gaux orn hnyouv. Hnangv nor orqc, weic juix mv deix ndau wuov mienh muoz bun Ziouv Tin-Hungh, nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih hnoi fai ih muonz duqv gapv doic, buangh doic yiem naaiv dienx taaih se weic Zaangc Diex ganh bun yie mbuo maaih naaiv nyungc longx nyei za'eix, haih mv gunv maaih ndau nqaeqv jienv yie mbuo, maaih koiv nqaeqv jienv yie mbuo, maaih daaih nqaeqv jienv yie mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor, hnangv mba'hnoi nor, ziux njiec baamh gen, mv maaih haaix dauh haih torngv duqv. Maaih taux norm-norm dorngx bun yie mbuo haih duqv zipv. Ih zanc ndaangc yie mbuo oix jiez gorn juangc jienv kauv hoqc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv, zeix yie mbuo nyei sin zaangc, zeix yie mbuo nyei nqorngv-famv, hnamv nyei jauv, corng nyei jauv, bieqc hnyouv doic nyei jauv, mauv nyei jauv, eix duqv zuqc nyei jauv, eix mv zuqc nyei yietc zungv naaic yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh zeix nzueic haic nyei nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Zaangc Diex ganh dorh yie mbuo ih ndorm kauv hoqc nyei jauv haih cing nyei, haih bieqc hnyouv nyei, muangx nyei mienh yaac haih zipv hiuv duqv nqaengc nyei daaih yaac haih hungh heic nyei corng, hungh heic nyei bieqc hnyouv. Mv baac ndaangc yie mbuo juangc jienv kauv hoqc, yie mbuo jangx taux Da'mengh yietc dauh benx yie mbuo nyei gorx, yie mbuo nyei youz, yie mbuo nyei nauz fai dongh Ziouv Tin-Hungh bun qangx ninh maaih maengc yiem baamh gen lauh nyei, ziex hnyangx nyei. Ninh yaac duqv zoux ziex nyungc longx haic nyei sic yiem norm baamh gen, zoux bun ninh nyei muoz-doic cien-ceqv dongh hiuv duqv ninh nyei mienh jangx haic ninh. Ninh duqv leih norm, ninh nyei sin zaangc duqv leih norm baamh gen mingh, zoux bun hiuv duqv ninh nyei mienh ndoqc ninh camv nyei. Lengc jeiv nyei ninh nyei fu'jueiv caux ninh auv-jueiv, ninh nyei guaav fun fai dongh muoz-doic ninh fatv ninh wuov deix. Ziouv aac Ziouv, mv maaih haaix nyungc haih tengx yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mv maaih haaix nyungc tengx yie mbuo maaih wuonv nyei dorngx, mv maaih haaix nyungc tengx yie mbuo maaih orn-lorqc hnyouv yiem aqc nyei qangx gauh camv jiex Tin-Hungh nyei buoz. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei korv-lienh nyei buoz, hnamv mienh nyei buoz njiec taux naaiv norm hmuangv doic oc, bun ninh mbuo duqv hiuv taux gorngv zeiz nyei ninh mbuo nyei ong, ninh mbuo nyei die, ninh mbuo nyei m'jangc dorn fai ninh mbuo nyei gorx, ninh mbuo nyei baeqv, ninh mbuo nyei domh nauz haih duqv leih ninh mbuo mingh, mv baac Ziouv Tin-Hungh mv leih yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo yietc liuz yiem. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei hmuangv doic maaih naaiv nyungc wuov hnyouv yiem Ziouv Zaangc Diex. Liuz yaac bun dongh ninh nyei gu'nguaaz-fun caux muoz-doic dongh mv gaengh sienx Ziouv wuov deix, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv daaih mengh ninh se mingh caux Ziouv yiem yaac ninh mv daaih nqaang daaih mangc yie mbuo, mv daaih nqaang daaih buangh yie mbuo. Mv baac dongh hnamv ninh nyei mienh haih mbenc ganh nyei lingh wuonh daaih haih duqv buangh ninh nqa'haav hingv yiem tin-dorngh. Dongh hnamv ninh wuov deix bun ninh mbuo ih zanc dongh mv gaengh zaih nyei ziangh hoc bun ninh mbuo dingc hnyouv oc, bun ninh mbuo gaanv jienv zipv Ziouv nyei njoux en, liuz setv mueiz daaih haih duqv aengx zoix wuic buangh jiex ninh yiem tin-dorngh. Cuotv liuz naaic aengx maaih deix ndo wuov mienh muoz doic dongh naaiv Dorc Kaeqv caux ndo wuov Zeux Mengh. Dorc Kaeqv se fih hnangv nyei yaac duqv cuotv seix yiem norm baamh gen daaih lauh ndaauv haic aqv. Mv baac ndo wuov benx lingh wuonh dorngc jauv nyei mienh. Liuz yaac duqv Tin-Hungh korv-lienh, duqv Ziouv ganh ngaengv ninh nyei hnyouv gaengh liuz bun ninh hnyouv mau zipv Ziouv Tin-Hungh, nyiemc Ziouv Tin-Hungh benx ninh nyei Njoux Ziouv, fungx ninh nyei maengc bun meih. Ninh yaac benx siang-sienx nyei mienh, maaih camv nyungc nyei qiemx zuqc hoqc hiuv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh haih souv wuonv yiem norm mbungh mbienv nyei baamh gen, weic zuqc yie mbuo mouz laanh mienh sienx Ziouv daaih, Saadaan gengh korv-fiqv haic yie mbuo. Ninh ndongc haaix yaac oix lorz jauv daaih nyauv yie mbuo nyei maengc, zoux bun yie mbuo sienx fim hei njiec, zoux bun yie mbuo tuix bouc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Dorc Kaeqv oc. Ninh duqv dingc hnyouv daaih liuz, bun ninh za'gengh maiv mangc zaaix, maiv mangc mbiaauc, mv mangc nzuonx nqaang, mv baac mangc jienv wuov ndaangc, fungx jienv Ziouv nyei cing-nzengc jauv mingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh yuonx jauv ninh, dorh ninh, bun maaih mienh daaih njaaux ninh, bun maaih mienh daaih dorh ninh yaac orn hnyouv ninh yiem dongh ninh qiemx zuqc nyei qangx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh fingv ninh nyei hnyouv, fingv ninh nyei lingh wuonh. Zeux Mengh yaac fih hnangv nyei, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv zien-zien ninh qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac Ziouv hiuv, haih benx buonv-sin nyei baengc fai, benx hnyouv nyei baengc fai, benx seix hnyouv nyei sic fai, wuon-baengc haa-baengc fai, benx ndorm zinh nziouv hmuangx ninh qiemx zuqc nyei jauv caa zuqc haaix nyungc fai. Tov Ziouv Tin-Hungh dongh hiuv duqv ninh gauh longx wuov dauh, ei ninh qiemx zuqc nyei mbenc bun ninh oc. Ziouv aac, dorh ziex haaix Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yaac juix yietc zungv mienh muoz doic oc. Ziouv aac, ih muonz dongh duqv caux jienv yie mbuo juangc jienv muangx, duqv sieqv ziangh hoc caux jienv muangx, maaih deix ninh mbuo maaih baengc ninh mbuo mv duqv gorngv taux, yie mbuo zungv fih hnangv nyei juix mouz laanh mienh nyei sin zaangc, mouz laanh mienh nyei qaqv, mouz laanh mienh nyei orv, mouz laanh mienh nyei nziaamv, mouz laanh mienh nyei lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh dorh yie mbuo, fingv yie mbuo, yiem yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei qangx oc. Dorh ziex haaix Ziouv Tin-Hungh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor laengz zingh fin-saeng, yie aengx tov zuiz deix ndo wuov, cingx jangx maaih i dauh heuc yie, maaih dauh heuc Naaiv Luangh Dorc yiem Kong Laan oc, da'yietv yie maanc heuc nzuonx oc. Aengx maaih dauh yiem Janx-Zei deic-bung, Lauv Luc, heuc Lauv Sux, Lauv Sux oc, ninh heuc yie. Naaiv daaih maaih maanc heuc nzuonx oc. Bun ziangh hoc laai laah. O, hnangv nor mbuo aengx bun ziangh hoc oc, mbenc jienv oix hoqc hiuv haic oc, oix hiuv haic eix leiz fiem-fingx oc, gorngv m'jangc dorn hnangv haaix nor, m'sieqv dorn hnangv nor nor, yie mbuo bun naaiv norm ziangh hoc fin-saeng njaaux yie mbuo oc. Kaeqv bun yie share oc. Yie share dangh. Hnangv nor deix bun fin-saeng jai oc. Daaih fin-saeng jai naaiv mbuo dien ndie. Daaih qiemx zuqc oc, meih gunv bun yie share. O, fin-saeng jai oc. Ok. A'hneiv oc, mienh muoz-doic aac, mbuo aengx daaih juangc jienv kauv hoqc deix taux dongh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh. Hnangv haaix nor zeix mbuo yietc laanh yietc laanh mienh, mbuo yiem naaiv norm seix zaangc maaih camv gau, maaih siec, Meiv Guoqv nyei waac heuc 4 billion lengh nyei mienh. Hiuv duqv mbuo mienh waac zungv hnangv haaix nor gorngv weic zuqc mbuo yaac mv duqv ndo wuov maaih waac ndongc naaic camv jiex. Yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo yaac mv duqv zinh nyaanh, mv duqv saauv haaix nyungc ndongc naaic camv jiex nor, mbuo nyei waac daaih zoqc nyei. Weic zuqc mbuo mienh cuotv seix daaih jomc nyei oc, mbuo za'gengh haih benx nyei mienh aeqv, mv nangc maaih camv ndongc haaix liuz nor, maaih ziex nyungc mbuo daaih gaav Janx nyei waac, zuotc Janx nyei waac. Ih muonz mbuo daaih juangc jienv mangc deix taux ndau wuov nzueic nyei jauv dongh Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx, bun mbuo maaih nyungc baav fih hnangv doic caux maaih camv gau mv fih hnangv jaax oc. Mv gunv ndau wuov nyei m'jangc caux m'jangc yaac mv fih hnangv. Mv gunv gu'nguaaz-doix zungv maaih ndau wuov camv gau mv fih hnangv. Gu'nguaaz-doix ganh maaih nyungc baav fih hnangv mv baac caux maaih camv haic mv fih hnangv. Se mbuo yaac mv haih gorngv mv duqv nzengc mv baac dongh wuov nyungc baav mbuo qiemx zuqc hiuv nor mbuo oix daaih juangc jienv taan, juangc jienv hoqc. Oc, nor se mbuo, naaiv se zorqv cuotv yiem yie nyei sou, da'faam zaang sou dongh gorngv taux ndau wuov hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong. Naaiv se zorqv yiem jiu tong nyei jauv mbuo daaih juangc jienv hoqc. Jiex daaih wuov mbuo hoqc taux ndau wuov nyei gauh camv se guv jienv gorngv taux m'sieqv caux m'jangc yiem i hmuangv gu'nyuoz, i hmuangv gu'nyuoz auv caux nqox. Mv nzunc nor mbuo oix daaih mangc deix taux ndau wuov m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv nyei jauv oc. M'jangc caux m'sieqv nyei eix leiz caux fiem-fingx naaic, ndau wuov hungh heic nyei bun mbuo zieqv gorngv mv fih hnangv. Dorng jaa nyei mienh nor mbuo gauh samx duqv cuotv. Gorngv mbuo benx domh mienh nor mbuo yaac mangc mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv. Mbuo mangc mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz mbuo benx ong benx gux nor mbuo aengx zaah mangc mbuo nyei guaav-fun, dorn-fun, sieqv-fun nyei ndau wuov eix leiz fiem-fingx naaic mbuo zungv buatc mv fih hnangv. Liuz mbuo oix ndau wuov mangc taux Tin-Hungh zeix m'jangc m'sieqv nyei nqorngv-famv. Ndaangc wuov mbuo duqv mangc deix mi'aqv nor ndau wuov nyei mangc gaax ih muonz mbuo haih duqv mangc yiem haaix. Naaiv se benx da'faam zaang njaaux nyei, da'faam nyungc se m'jangc caux m'sieqv liuc leiz sic nyei jauv. Ndau wuov da'feix nyungc se gorngv taux m'jangc caux m'sieqv hnamv nyei jauv, maaih haaix nyungc doix fai maaih haaix nyungc mv doix. Jiex mingh ndau wuov gorngv taux m'jangc caux m'sieqv tongx nimc doic nyei jauv. Ndau wuov nyei dauh dauh zungv qiemx zuqc tongx nimc, dauh dauh mbuo yaac oix mienh tongx nimc mbuo, mv baac mbuo oix mangc gaax ndau wuov m'jangc caux m'sieqv. Liuz aeqv, nqa'haav laai mv norm hlo dauh se gauh aqc, gauh aqc duqv gorngv, gauh aqc duqv gorngv yaac qiemx zuqc ndau wuov gorngv weic zuqc, weic mbuo Iu-Mienh mbuo mv dorh ndau wuov m'jangc caux m'sieqv suang-ndiev nyei jiu tong daaih gorngv cuotv. Liuz nor zoux bun mbuo ndau wuov ipv sui ipv soux daaih butv cuotv ziex nyungc ndau wuov hnyouv nzauh baengc, butv cuotv ziex nyungc ndau wuov ga'qiex mbaangv baengc, butv cuotv ndau wuov nyei camv nyungc dongh wuov zoux bun mbuo cai doic laaic doic nyei jauv. Liuz zoux bun jiex doix mienh maaih maiv wuonv hnyouv ganh, liuz maiv wuonv hnyouv mbuo nyei cai-doix. Ih jaax hnoi maaih ndau wuov zoux bun mienh maaih hienx, maaih hienx maaih guangc nyei jauv gauh camv se yiem ndau wuov suang-ndiev nyei jiu tong. Naaiv wuov ih muonz nor mbuo mingh mv taux, naaiv se maaih camv kang haic mbuo mingh mv taux. Mangc gaax da'nyeic muonz haih mingh duqv taux mv bei. Taux nor mbuo oix zuqc ndaangc yie mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc nor oix mbuox mienh muoz ndau wuov bun fu'jueiv hnyangx-jeiv lunx wuov deix yiem lengh deix, mv bun ninh mbuo haih duqv haiz taux norm ndau wuov suang-ndiev nyei jiu tong. Mv baac ih muonz nor mbuo mingh gaengh taux nor se mv gaengh zuqc ndau wuov mbungh taux naaiv, bieqc norm leiz-baaix mangc gaax mingh duqv taux fai mv taux. Mv taux nor jiex mingh wuov da'faam norm mbuo daaih ndau wuov mbuox mienh muoz doic duqv hiuv oc. Ndaangc mbuo jiez gorn mbuo mangc deix Ging-Sou, Ging-Sou yiem da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang da'faam mingh taux da'hmz yiemc, mbuox mbuo gorngv, maiv dungx laanh zanc laanh. Nqox oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv, auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox. Jiez gorn nyei waac mbuox mbuo gorngv maiv dungx laanh zanc laanh. Mbuo haih laanh zanc doic yiem ziex nyungc, haih laanh zanc doic yiem mbuo ndau wuov gorngv doqc doic nyei buonv-sin, gorngv doqc doic nyei eix leiz fiem-fingx. Maaih deix mbuo nyei hmien mueic, Tin-Hungh zeix daaih mbuo nyei mbungv ndaauv nangv nyei jauv, mbuo nyei buonv-sin hlang aiv nyei jauv, mbuo nyei sin zaangc nyei qaqv lorz haaix maaih ziex nyungc mv doix. Liuz aeqv, dongh wuov henv wuov dauh fai wangc siangx wuov dauh fai ziangh duqv gauh nzueic deix fai ziangh duqv gauh maaih fangx zeiv nyei, fai zoux sic gauh liouc gauh siepv deix naaic, mbuo haih mangc zanc mbuo nyei cai-doix yiem dongh mbuo nyunc mv duqv fai mbuo zipv mv duqv nyei dorngx. Hnangv naaic Ging-Sou jiex ndaangc jiez gorn mbuox mbuo gorngv maiv dungx laanh zanc laanh. Gengh oix zuqc ndau wuov nyei longc duqv jaaix yaac taaih Tin-Hungh zeix mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei buonv-sin eix leiz fiem-fingx, ndau wuov nyei juoqc setv maaih ziex nyungc mv doix mv baac mbuo mv dungx laanh zanc laanh, oix zuqc nyunc ei doic hnangv Tin-Hungh mbenc daaih nor. Da'feix yiemc, weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Fih hnangv nyei, nqox ganh yaac maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Mv deix mv yiemc naaiv aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv liuz aqc duqv bun mbuo dorh daaih longc. Da'feix yiemc, mbuo Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc nor, benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, sieqv fai ndau wuov dorn, meih nyei sin naaic daaih meih ganh, dongh mbuo faix benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, ndau wuov domh mienh oix zuqc tengx mbuo fioux, tengx mbuo nzaaux. Domh mienh maaih leiz gunv taux mbuo nyei sin weic tengx mbuo haih hlo, bun lai-hnaangx mbuo nyanc beuv, ndau wuov mv bun gaeng ngaatc, mv bun baengc hoic, liuz mv bun mbuo laengh gaengv nyei yiem laangh horngc. Domh mienh tengx mbuo beu goux mbuo nyei buonv-sin, bun mbuo nyei buonv-sin maaih wangc siangx nyei jauv, maaih longx nyei jauv. Yietv cuotv seix, gu'nguaaz yietv cuotv seix daaih, dauh dauh domh mienh oix mangc gaax, buoz-ndoqv nzoih nyei fai, buoz-zaux nzoih nyei fai, m'zing i norm yiem longx nyei fai, m'normh i norm yiem longx nyei fai, hmien mueic haaix ndau naaic, nyungc-nyungc longx nyei fai, fai maaih haaix norm dorngx waaic fangx naaic, domh mienh nzauh, nzauh taux mbuo nyei buonv-sin maaih dorngx ndau wuov mv fih hnangv nyei jauv fai maaih dorngx la'nyauv nyei sic fai maaih dorngx dongh wuov guaax hnyouv nyei sic. Liuz da'nyeic daaih mangc gaax fu'jueiv guai nyei fai, ninh nyiemv duqv qiex mbui nyei fai. Se gorngv cuotv seix daaih mv haih nyiemv nor, bun cing gorngv dauh fu'jueiv naaic ninh hngongx fai maaih ziex nyungc baengc hnangv naaic. Mbuo nyei buonv-sin faix-faix nyei ziangh hoc, mbuo nyei domh mienh tengx mbuo liuc leiz, tengx mbuo goux. Zuov taux mbuo hlo benx ndau wuov sieqv dorn houh saeng, mbuo haih goux haih gunv duqv mbuo nyei buonv-sin aqv naaic, mbuo ziouc maaih mbuo ganh nyei leiz mi'aqv. Mbuo mouz laanh mienh gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei leiz gunv taux mbuo ganh nyei sin. Mbuo yaac mv oix mbuo nyei domh mienh daaih nyauv mbuo, mv oix mbuo, mbuo yaac mv qiemx zuqc mbuo nyei domh mienh daaih tengx mbuo ndau wuov goux gunv mbuo nyei sin weic zuqc mbuo ganh haih mi'aqv. Dongh mbuo mv haih nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mienh. Mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, sieqv fai auv fai ndau wuov nqox fai dorn maaih leiz gunv ganh nyei sin. Mv baac yietv gapv huon, yiem gapv huon nyei hnoi mingh, maaih deix mv gaengh taux gapv huon nyei hnoi caangv gapv sin ndaangc. Mv baac zien-zien horpc yietc nyeic nor, zuov taux mbuo dorng jienv jaa gapv huon liuz aeqv, maaih gapv huon nyei leiz, maaih dorng jaa nyei leiz bun auv bun nqox liuz, wuov nzunc i dauh gapv benx yietc dauh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc, i norm sin gapv benx yietc norm sin, i laanh mienh gapv benx yietc laanh mienh. Wuov nzunc yietv gapv jienv liuz nor, hnangv haaix nor, mbuo nyei sin caux nqox nyei sin caux auv juangc mi'aqv. Auv nyei sin caux nqox juangc mi'aqv. Hnangv naaic, nqox ganh cingx daaih mv maaih, ninh mv haih ndau wuov nzaeng jienv gunv nzengc ninh ganh nyei sin. Auv yaac mv haih nzaeng jienv gunv nzengc ninh ganh nyei sin, njapv ninh ganh nyei sin bun ninh nyei nqox, fai ninh nyei nqox njapv ninh nyei sin bun ninh nyei auv. Se gorngv dorng jaa nyei mienh mv bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei fangx zeiv nor, ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv taux da'feix mv yiemc. Mbuo ndorm muonz ndorm zinh nziouv hmuangx naaic mbuo la'guaih doqc jiex mingh duqv nyei. Mv baac yietc yiemc yietc yiemc yietc kang Ging-Sou naaic ninh maaih ndo haic nyei eix leiz bun mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Hnangv naaic, da'feix yiemc jangx jienv zuov taux mbuo gorngv taux suang-ndiev nyei jauv nor, yie aengx dorh mbuo daaih mangc nzunc mv yiemc Ging-Sou fai ndau wuov mv douc Ging-Sou. Da'hmz yiemc, maiv dungx laanh zanc laanh maiv juangc coux bueix. Naaiv yaac benx waac-hatc, maiv dungx, maiv dungx, naaiv benx hatc nyei waac. Da'faam, yiem da'faam zungv daaih njaaux mbuo, hatc mbuo gorngv maiv dungx, maiv dungx haaix nyungc, maiv dungx laanh zanc laanh. Da'hmz yiemc aengx gorngv mbuox mbuo maiv dungx, maiv dungx zoux, cin-maanc maiv dungx zoux, maiv horpc zuqc, naaiv daaih gorngv maiv dungx, maiv dungx laanh zanc laanh yiem maiv juangc coux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh hnyouv dingc maiv juangc bueix i ziex hnoi, i ziex hnoi hnangv oc, mv zeiz ndau wuov nyei i ziex norm leiz-baaix, i ziex hlaax nyieqc, i ziex hnyangx nyei, weic longc ziangh hoc daux gaux. Ndo wuov nyei mbuo maiv dauh hnangv Yesu nor gengh daux gaux 40 hnoi, 40 muonz fai mbuo gengh maaih naaiv nyungc daux gaux hnyouv, mbuo mv maaih mbuo pou-tong ih jaax hnoi naaic daux gaux nyei jauv naaic zoqc gau. Cuotv liuz mbuo i hmuangv lengc jeiv nyei cih ziangh hoc daaih daux gaux liuz nor, mbuo ndo wuov oix bun norm qangx naaic ndo wuov nyei mv maaih haaix nyungc daaih nyauv mbuo nyei hnyouv, mv maaih haaix nyungc daaih laanh zuqc ndo wuov mbuo caux Tin-Hungh. Liuz mbuo longc norm qangx daux gaux cuotv liuz naaic, ndo wuov nyei gorngv taux mbuo aengx juangc coux bueix. Maaih deix aengx tov gorngv muonc deix dien oc, ndo wuov gorngv taux juangc coux bueix nyei jauv. Ndo wuov nyei naaiv se maaih eix leiz taux nqemh doic liuz wuov mv juangc coux bueix oc. Mv baac se gorngv weic baengc nyei jauv fai weic ndo wuov nyei haaix nyungc dongh wuov mbuo i hmuangv ndo wuov nyei maaih deix nor se tov gorngv tov porv mengh muonc yiem naaiv, weic zuqc maaih deix naaic ninh maaih buonv-sin tauv qiex hlo, tauv qiex mbui, maaih deix ninh njaanh, njaanh duqv hlo, njaanh duqv mbui daaih liuz zoux bun mbuo nyei auv-jueiv maiv haih njormh. Fai lungh muonz mbuo maaih baengc daaih mbuo zuqc zorqv wuov ndie-sai nyei jaa-sic daaih topv nzoih mba'zorng, topv nzoih nzengc nzuih liuz wuov cingx daaih haih ndo wuov bueix duqv njormh, qiex mv zutc. Se gorngv hnangv nor nor zoux bun mbuo nyei, se gorngv nqox qiemx zuqc maaih deix jaa-sic daaih nyauv jienv auv mv haih njormh, mv haih mingh zoux gong, da'nyeic hnoi mv haih zoux gong fai nor, m'deix naaic ninh mv gorngv taux naaic. Hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv medical reason, benx ndo wuov zaah baengc, benx ndo wuov tengx baengc, simv baengc, weic baengc zinh nyei jauv naaic Ging-Sou mv gorngv taux naaic. Naaiv se gorngv taux i hmuangv zoux hnyouv lengc bun doic se lengc jeiv nyei, maaih ndo wuov oix pienx doic nyei jauv fai, maaih hienx nyei yiem hnyouv gu'nyuoz fai, maaih dorngx qiex jiez daaih liuz, meih maiv nyunc duqv mangc yie, yie maiv nyunc duqv hmien mangc meih. Lungh muonz bueix yie yaac maiv oix meih daaih nitv fatv yie, yie yaac maiv nyunc nitv fatv meih, nzorng gau meih, youx gau meih, fai qiex jiez gau meih, wuov nyungc wuov. Dongh naaiv nyungc eix leiz oc. Mv zeiz weic taux ndo wuov maaih jienv nyei ndo wuov jauv-louc dongh i hmuangv ndo wuov bun nqoi doic bueix duqv, mv baac lungh hnoi mbuo aengx juangc jienv jiu tong, juangc jienv liuc leiz gong-bou wuov, Ging-Sou mv gorngv taux naaic. Jiex liuz naaic deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix. Ging-Sou borqv jienv mingh, weic haaix diuc? Weic nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh, ziouc zuqc Saadaan nduov meih baamz zuiz. Maaih ziex dauh m'jangc dorn dongh mv yiemc Ging-Sou naaiv yaac aengx mbuox mbuo, ndaangc mbuo mingh go deix nor yie haih la'kuqv. Naaiv mv yiemc Ging-Sou yaac bun taux yie maiv haih dengv i hmuangv mingh haaix mv juangc jauv mingh naaic, yie mv haih dengv lengc jeiv nyei cuotv guoqv mingh zoux gong, mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh bietv qaqv, mingh maaic qaqv, mingh zornc zinh zornc nyaanh, ndo wuov nyei auv ganh mingh fai nqox ganh mingh, ndo wuov maeqv nqoi doic mingh, ndongc haaix zungv haih buangh zuqc nqa'haav laai ndo wuov mv liuz nzaangc gorngv nyei waac zuqc mbuo nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh, ziouc zuqc Saadaan nduov meih baamz zuiz. Saadaan nduov mbuo baamz zuiz camv haic, weic i hmuangv maiv dongh jauv mingh, maiv dongh diuc hnyouv, zinh nyaanh baeng mbuo, zinh nyaanh aapv mbuo, zinh nyaanh yuoqc mbuo. Liuz aeqv, meih funx jienv gorngv, ndo wuov nyei mbuox m'sieqv dorn gunv dorh longx fu'jueiv yiem biauv oc, mbuo qiemx zuqc nyei zinh nyaanh, yie oix zuqc siev jienv yie ganh mingh maaic qaqv. Mv baac setv mueiz daaih aqv, zuqc Saadaan nduov mbuo baamz zuiz, mingh gau dorngc ziex dauh, dorngc ziex nzunc, jaa-dingh mbaaix nzengc, zornc duqv deix zinh nyaanh, zinh nyaanh benx zuiz, nqaeqv jienv i hmuangv benx zuiz, caeqv i hmuangv, caeqv hmuangv doic, waaic camv nzengc. Ni, Ging-Sou mbuox mbuo 2000 lengh hnyangx aqv, mbuo mv ging hnyouv. Mbuo mv ging hnyouv taux i hmuangv maiv juangc coux bueix mingh haaix mv dongh diuc jauv mingh, liuz setv mueiz daaih zuqc baamh gen nyei aapv eix yuoqc mbuo nduov mbuo, zuqc mbuo ganh nyei hnyouv hanc nyei jauv, mbuo nyei hnyouv mauv nyei jauv, aengx Saadaan nduov mbuo nyei. Maaih deix buo nyungc domh qaqv baeng jienv bun mbuo dorngc Tin-Hungh nyaiv nzengc. Ih zanc maaih ziex dauh ndo wuov nyei Ging-Sou mbuox liuz mbuo mv muangx, setv mueiz daaih ndortv hmien ndortv mueic nyaiv, zoux bun fu'jueiv nzauh, fu'jueiv ndo wuov nyei ndortv hnyouv nzengc, i hmuangv waaic nzengc, zoux bun ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc, jiu-baang doic, zinh ndaangc caux jienv mbuo houc mbuo nyei cing-jaa hnoi, ndo wuov ndongc wuov jorm, jiu-baang ndongc wuov camv tengx jienv mbuo ceix mbuo nyei jaa setv mueiz daaih aqv, weic mbuo maiv muangx Ging-Sou donv nyei waac, weic mbuo maiv gunv taux longc jienv nyei dorngx, ziang naaic peux piatv ndortv camv haic. Ih jaax hnoi maaih mienh za'gengh maiv ndau wuov gengh hnyouv Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, dorh mbuo daaih mangc deix taux ndau wuov nyei hmuangv doic. Mv nzunc nor yie gorngv gauh jangv deix. Jiex daaih wuov nor mbuo kungx gorngv taux i hmuangv nyei jauv gauh camv oc. Mv nzunc nor gorngv taux hmuangv doic nyei jauv aengx gauh jangv deix. Ndau wuov i hmuangv se benx maiv fih hnangv nyei mienh. Se gorngv ndau wuov fih hnangv nyei jauv naaic nzengc-nzengc mv yuoqc mbuo daaih benx ndau wuov benx cai-doix. Dongh maiv fih hnangv doic nyei jauv wuov cingx daaih yuoqc mbuo, ndau wuov baeng mbuo daaih oix doic weic maaih mv fih hnangv. Mv fih hnangv nyei dorngx zoux bun mbuo maaih hanc doic, zoux bun mbuo maaih ndau wuov nyei oix duqv yiem naaic laanh mienh weic mbuo mv maaih nyei. Se gorngv mbuo maaih nyei nor, mbuo mv qiemx zuqc ninh bun mbuo, weic zuqc mbuo maaih mi'aqv. Dongh haaix nyungc mbuo mv maaih wuov, mbuo cingx daaih qiemx zuqc wuov laanh mienh bun dongh mbuo qiemx zuqc fai mv maaih nyei dorngx. Tin-Hungh baac baac zeix m'jangc daaih maaih m'jangc nyei eix leiz caux fiem-fingx, maiv doix m'sieqv. Liuz wuov nyei mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh zeix mbuo mouz nyungc yiem naaiv seix zaangc naaic maaih lamh longc bun mbuo baamh mienh. Maaih lamh longc bun mbuo ndau wuov baamh mienh, weic zuqc Tin-Hungh zuangv jienv, zorqv nie daaih zuangv jienv ninh ganh nyei fangx zeiv zeix mbuo daaih. Liuz aeqv, yietc dauh yietc dauh, yietc nyungc yietc nyungc naaic ninh maaih mv fih hnangv. M'jangc maaih m'jangc longx nyei jauv, m'sieqv yaac maaih m'sieqv longx nyei jauv. Ninh haih daaih nziang doic. Se gorngv ndau wuov yietc zungv fih hnangv nzengc, nqox yaac oix fih hnangv, m'jangc oix fih hnangv, m'sieqv yaac oix fih hnangv nzengc nor, yiem naaiv norm seix zaangc za'gengh ndau wuov mv maaih haaix nyungc longx nyei jauv daaih ceix faaux, liuz yaac mv maaih haaix nyungc ndau wuov qiemx zuqc hoqc hiuv muonh fai nauc nyitc nyei jauv, orn-lorqc nyei jauv, weic maaih mv doix, maaih mv fih hnangv. Lengc jeiv nyei mbuo nyei buonv-sin, m'jangc nyei buonv-sin maiv hnangv m'sieqv nyei buonv-sin, m'sieqv nyei buonv-sin mv hnangv m'jangc buonv-sin. Hnangv naaic cingx daaih maaih yuoqc doic nyei. M'jangc hiuv duqv gorngv, o, ndau wuov nyei, yie nyei buonv-sin mv fih hnangv m'sieqv nyei, m'sieqv nyei buonv-sin mv fih hnangv mbuo. Ih jaax hnoi ninh mbuo zoux da'gangx maaih camv haic. M'jangc horpc zuqc ndau wuov nyei maaih hnyouv hanc m'sieqv, mv baac setv mueiz daaih m'jangc hanc m'jangc, liuz m'sieqv hanc m'sieqv. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv benx zuiz nyei za'eix, zuiz nyei qaqv nduov mbuo, dorh mbuo daaih zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, nyungc-nyungc maaih lamh longc bun mbuo. Liuz Tin-Hungh yaac oix mbuo zoux ei, oix mbuo hiuv, oix mbuo ndau wuov taaih naaic. Se gorngv mbuo zoux ei Tin-Hungh taaih nyei, Tin-Hungh mbenc daaih nyei leiz nor, biux mengh gorngv mbuo yaac taaih Tin-Hungh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix leiz fiem-fingx caux juoqc setv, dongh haih zoux bun doic maiv bieqc hnyouv fai maiv zipv maiv duqv doic. Maaih camv nyei lorqc, ndau wuov maaih deix mbuo nyunc doic weic mbuo nyei buonv, weic wuov laanh mienh nyei buonv-sin, ninh ziangh duqv nzueic, ziangh duqv ndau wuov longx gorngv waac, ndau wuov nyei gorngv waac gaam, eix leiz nzueic, fiem-fingx nzueic. Liuz nor, dongh naaic yuoqc mbuo oix ninh daaih, oix ninh daaih yiem jienv lauh mingh camv mingh nor, ndau wuov dongh maaih mv doix nyei jauv ninh nqaengc cuotv daaih, ndau wuov ninh baetv cuotv daaih, ninh mbeux cuotv daaih liuz aeqv, bun mbuo jiez gorn zipv mv duqv. Liuz dongh deix naaic zoux bun mbuo haih maaih tiuv hnyouv, haih maaih ndau wuov nyei mv bieqc hnyouv doic liuz aeqv, maaih fih nzaeng fih caengx nyei jauv yiem naaic gauh camv. Meih mbuo i laanh se m'jangc m'sieqv maaih maiv fih hnangv doic nyei dorngx, dongh laanh qiemx zuqc hoqc hiuv laanh. I hmuangv fu'jueiv, domh mienh, diex maac, mbuo mv bieqc, mbuo mv fih hnangv nyei dorngx naaic ninh maaih dorngx za'gengh nqamv mbuo fingv daaih. Hnangv haaix nyungc wuov mbuo mv hiuv, mbuo qiemx zuqc mingh hoqc hiuv, zoux bun mbuo guai faaux ni, zoux bun mbuo nzang faaux, zoux bun mbuo guai faaux. Fih hnangv nyei oc, yiem ndau wuov dorng jaa nyei jauv, dongh haaix nyungc mbuo mv hiuv wuov, mbuo bangc naaic mingh zuotc, bangc naaic mingh hoqc. M'jangc caux m'sieqv maaih yaac maaih fih hnangv nyei dorngx camv nyei yiem ziex norm dorngx, dongh wuov fih hnangv nyei mbuo zuqc ndau wuov nyei juangc jienv longc. Dongh mv fih hnangv nyei dorngx mbuo juangc jienv ceix. Fih hnangv nyei jauv se pou-tong zoqc nyei, maiv fih hnangv nyei dorngx gauh camv. Mbuo longc doic weic maaih maiv fih hnangv caux ndo wuov nyei nyunc duqv doic. Mbuo longc doic se weic mbuo maaih ndo wuov nyei fih hnangv caux nyunc duqv doic nyei dorngx. Dongh mbuo maaih fih hnangv nyunc duqv doic nyei dorngx, ninh aengx haih yuoqc mbuo yiem naaic yaac maaih. Maaih deix nor mbuo caa zuqc qiemx zuqc nyei dorngx wuov, ninh benx gaeng yuoqc mbuo hnangv wuov mbuo mingh mbatc mbiauz. Se gorngv mbiauz naaic ninh nyanc beuv mi'aqv, ninh ga'sie ndo wuov mv qiemx zuqc nyanc nor, mv gunv maaih dorh hnyouv gaeng daaih yuoqc ninh, ninh daaih mv nyanc. Mv baac dongh wuov ninh hnyouv sie nyei ziangh hoc naaic benx zuqc ninh qiemx zuqc liuz wuov, ninh kungx mangc wuov norm gaeng hnangv, ninh mv jangx taux gu'nyuoz naaic maaih diux, maaih qangx naaic mbuo ndo wuov nyei haih ndo wuov buangh zuqc hnangv naaic. Liuz wuov mbuo mv faix fim mbuo ganh nor, ndo wuov nyei mbuo yaac haih zuqc Saadaan nduov mbuo, dongh wuov mbuo mauv nyei dorngx, mbuo hanc nyei dorngx wuov haih nduov zuqc mbuo. Dongh mbuo maaih fih hnangv nyei dorngx se maiv zeiz oix zuqc maaih nzaeng fai doix-dekc, mv baac weic lomh nzoih meih hoqc bieqc hnyouv yie, yie hoqc bieqc hnyouv meih. Maiv fih hnangv nyei dorngx zoux bun mbuo za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv doic, yaac maaih sic gauh camv faaux. Hnangv nor yie dorh mbuo ndo wuov, oix dorh mbuo daaih mangc deix ndo wuov nyei yietc kang jiex yietc kang nyei maiv fih hnangv nyei eix leiz fiem-fingx mbuo jiex daaih wuov nor mbuo duqv ndo wuov cou-cou nor gorngv deix nor, ih muonz yie yaac aengx dorh mbuo daaih mangc, beiv mangc taux ndo wuov m'jangc caux ndo wuov m'sieqv. Hnangv nor wuov mbuo mbaih jienv zaaix bung se ndo wuov m'jangc, mbiaauc bung m'sieqv. Dongh wuov meih mbuo oix ceu njiec wuov deix, se gorngv benx horqc saeng nyei mienh nor, gauh camv naaic ninh mbuo oix ceu njiec. Yie benx ndo wuov yietc dauh njaaux nyei mienh yaac zeiz, kauv hoqc nyei mienh yaac zeiz, yie oix ndo wuov fiev njiec nyei jauv. Se gorngv mbuo fiev mv njiec, fiev mv hingh nor, longc wuov meih mbuo nyei aamx fangx zorngh, meih mbuo điện thoại ndo wuov nyei aamx cuotv mv deix waac daaih liuz aeqv, nqa'haav hingv weic bun meih mbuo gauh ndo wuov nyei hungh hec dorh mingh aengx doqc mangc muonc oc. Ndo wuov nyei benx ndo fin-saeng nyei mienh nor, mbuo yaac haih duqv ndo wuov dorh daaih njaaux mbuo nyei horqc saeng fai. M'jangc guenx liuc leiz yietc nzunc yietc nyungc gong hnangv mbuo duqv gorngv jiex daaih wuov. M'jangc dorn nyei nqorngv-famv naaic ninh haih guv jienv ndo wuov nyei yietc nzunc liuc leiz yietc nyungc gong. Liuz aeqv, mv baac m'sieqv dorn nor hnangv haaix nor, m'sieqv dorn ninh nyei jaan muonc gauh camv. Jangx jienv oc, m'sieqv dorn nyei jaan muonc gauh camv m'jangc dorn nyei jaan muonc. Ndo wuov hnangv dauh baav, nyungc baav mbiauz mbuo mbatc daaih naaic ninh nyei maaih mbung muonc camv gau yiem buangv nzengc ninh nyei sin. Maaih nyungc baav mbiauz nor ninh ndo wuov mv maaih mbung muonc camv, ninh maaih mbung naaic cou nyei nor, ndo wuov ninh nyei orv naaic mbuo hungh hec nyei caeqv cuotv yiem ninh nyei mbung. Mv baac nyungc baav mbiauz naaic ndo wuov maaih mbung muonc buangv nzengc ninh nyei sin. Ninh nyei leiz naaic leih mv go, m'sieqv dorn maaih ndo wuov nyei jaan muonc jaan faix camv. M'jangc dorn nyei jaan naaic ninh ndo wuov cou, ndo wuov ninh mv maaih jaan muonc camv, ninh nyei nzengc maaih ndo wuov domh jaan gauh camv. Hnangv nor ninh zoux gong naaic ninh mv haih zoux ndo wuov nyei camv nyungc muonc nyei gong. M'jangc dorn ndo wuov ninh zoux sic eix leiz cou nyei, za'gengh cou nyei, weic ninh nyei hnamv nyei jauv daaih hnangv nor, ninh nyei eix leiz daaih hnangv nor mingh. Pou-tong nor ninh hnangv nor, m'sieqv dorn nor ninh nyei eix leiz muonc nyei jauv gauh camv, ninh nyei fiem-fingx nyei jauv caux m'jangc dorn naaic ninh nzengc dorh ngaanc. M'jangc dorn hnyouv hlo yaac wuom-mueic ndo. Za'gengh zeiz nyei m'jangc dorn naaic ninh aqc duqv nyiemv nyei. Zuqc duqv taux m'jangc dorn ninh ndo wuov wuom-mueic liouc cuotv nyei ziangh hoc nor, wuov nzunc naaic gengh jiex ndaangc mi'aqv, ninh diev maiv hingh aqv. Ninh diev maiv hingh, yiem hnyouv naaic mbenc hnyouv mv duqv aqv, zoux gau ndo wuov jiex ndaangc mbuo nyei qaqv mi'aqv. Ninh wuom-mueic liouc. Da'baav m'jangc dorn naaic gengh wuom-mueic ndo gau, meih maiv guaih haih noic duqv ninh nyiemv. Ndo wuov nyei maaih deix domh mienh diex maac ndortv zungv maiv nyiemv oc. Liuz taux ganh nyei auv ndortv maaih dauh baav mv baac ninh za'gengh mv nyiemv. Ninh za'gengh mv nyiemv. Hnangv naaic nor ndo wuov nyei bun cing gorngv ninh za'gengh ndo wuov hnyouv ndongc naaic nyei ngaengc fai, leiz naaic ndo wuov mv zeiz. Maaih dauh baav mienh naaic Meiv Guoqv nyei waac heuc coping skill. Coping skill naaic ninh hnangv haaix nor mbenc ganh nyei hnyouv, zorqv ganh nyei hnyouv daaih, ndo wuov zoux bun ganh mv gunv mbuo ndongc haaix mun ndongc haaix kouv mv baac nyienz jienv longc qaqv longc qaqv nyei nyienz jienv, mv bun mbuo nyei wuom-mueic cuotv, mv bun mienh buatc taux gorngv mbuo maaih mau nyei dorngx. Dauh baav m'jangc dorn bieqc dorngc hnyouv gorngv, se gorngv mbuo liouc wuom-mueic cuotv nor, mbuo hinc mau nyei dorngx bun mienh buatc taux gorngv mbuo naaiv maaih mau yiem naaic. Maaih ndo wuov fingx baav mienh, ninh mbuo njaaux taux ndo wuov fu'jueiv, ninh mbuo njaaux taux zoux baeng nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh, mv maaih leiz liouc wuom-mueic. Mienh mborqv mbuo, mienh zoux doqc mbuo, hoic mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc ngaatc jienv nyaah diev, maiv dungx gueic njiec baaix haaix dauh, maiv dungx liouc wuom-mueic ndortv weic haaix dauh. Ndo wuov dauh baav fu'jueiv gorngv ninh mbuo duqv domh mienh hnangv nor njaaux ninh mbuo, ninh mbuo nyei doic hnangv nor mbuox ninh mbuo nor, taux buangh zuqc ndongc haaix kouv mv baac ndongc haaix siem mv baac ninh mbuo gengh nyienz jienv mv bun wuom-mueic cuotv. Liuz aeqv, zuov ninh mbuo yiem lengh nyei ziangh hoc, ninh mbuo lorz dorngx yiem lengh nyei ziangh hoc wuov nzunc nor ninh mbuo nyiemv duqv kouv. Ninh mbuo gengh nyiemv duqv kouv gau, nyiemv gau mau nzengc liemh mv maaih qaqv yangh jauv. Aeqv, mv baac yiem mienh camv nyei dorngx naaic ninh mbuo gengh siou jienv ninh mbuo wuom-mueic, maiv bun mienh buatc yietc diemv ninh mbuo nyei wuom-mueic yaac maaih. Hnangv naaic, ndo wuov, haih maaih naaiv nyungc mienh. M'sieqv dorn nor ndo wuov wuom-mueic liangv nyei. M'sieqv dorn nyei wuom-mueic ndo wuov liangv se weic zuqc tengx ninh haih bungx fong ninh ganh nyei gu'nyuoz hnyouv. Ndo wuov, nyiemv mbienc nyei mienh fai wuom-mueic liangv nyei mienh naaic, ninh nyei ga'qiex duqv biux mengh duqv gan jienv deix wuom-mueic cuotv ndo wuov gauh siepv. Liuz aeqv, ninh mv zuqc siou liouh yiem gu'nyuoz hnyouv ndo. Dongh wuov wuom-mueic ndo nyei mienh nor, ninh siou liouh mbuoqc mv duqv nyei jauv, ndortv hnyouv nyei sic, mienh zoux mun mbuo naaic ninh zatv yiem gu'nyuoz gauh lauh. Ndo wuov nyei mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo siou dongh wuov mv buangv hnyouv nyei dorngx mv mbuoqc qiex fai ndo wuov nyei qiex jiez gau haiz ndo wuov sin jorm nzengc, hmien jorm hmien siqv nzengc, hnangv mbuo mienh gorngv nziaamv siangx haih mbueiz nyei wuov. Mbuo ndo wuov nyei qaqv siou naaiv nyungc ga'qiex camv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc nor, siou lauh ndaauv naaic, mienh muoz-doic aac, tov jangx jienv oc. Mv deix ndo wuov ga'qiex nyei jauv naaic, ninh ndo wuov nyei nzemx bieqc mbuo nyei orv-hlaangv, nzemx bieqc mbuo nyei jaan, maaih deix nzemx bieqc ndo wuov mbuo nyei, ndo wuov nyei mbungv ga'hlen wuov deix jaan. Liuz wuov mbuo siou yiem naaic, ninh ga'qiex naaic yiem mbuo nyei buonv-sin naaic ninh maiv dorngx cuotv nor, ninh daaih ndo wuov nzemx bieqc mbuo nyei orv-hlaangv nzengc. Lauh mingh lauh daaih maaih deix zoux bun mbuo butv cuotv hieh baengc, hnangv Janx-Taiv nyei waac gorngv butv benx มะเร็ง baengc. Maaih deix zoux bun mbuo butv cuotv hnyouv nzauh baengc naaic, ninh ndo wuov saamx bieqc mbuo nyei nqorngv-famv. Maaih deix zoux bun mbuo nyei mba'nziu ndo wuov zoux gong gauh camv, biomv nziaamv gauh camv, zoux bun mba'nziu mau njiec, zoux bun ndo gu'nyuoz hlan, zoux bun nyutc zeiv ziex nyungc waaic. Hnangv naaic, m'sieqv dorn dongh wuov wuom-mueic liangv nyei mienh nor, ninh mbuo duqv bun ninh mbuo nyei ga'qiex, mun hnyouv nyei jauv liouc gan jienv wuom-mueic cuotv. Liuz wuov maiv nangc cui ganh, maiv nangc ndo wuov nyei zoux bun ganh ipv gu'nyuoz ndongc haaix camv. Hnangv nor dongh wuov wuom-mueic liangv nyei mienh naaic, mbuo buatc ninh maaih deix hnyouv wuom-mueic piaaih piaaih nyei, mbuo buatc hnangv jaax ninh gengh se mau gau nor, mv baac ninh mv nangc siou ga'qiex camv oc. Ndongc dongh wuov haaix zanc yaac ka'mbui bauh bauc leuh leuh nyei maiv gorngv waac, daaih kungx cui ganh cui ganh nyungc mienh naaic, ninh ndo wuov siou lauh naaic ninh haih butv ziex nyungc baengc hoic ninh ganh. Hnangv naaic, wuom-mueic liangv nyei mienh ninh yaac maaih longx nyei jauv nyei ni. Ninh ndo wuov mv zeiz waaic, hnangv naaic ninh maaih longx nyei yiem naaic nyei. Da'feix nyungc ndo wuov m'jangc dorn ninh guenx ndo wuov liuc leiz domh gong-bou, m'sieqv dorn ninh ndo wuov nyei maiv guenx domh gong-bou naaiv mbuo duqv gorngv jiex daaih liuc leiz gong nyei jauv. Ndo wuov nyei ih muonz mbuo cou cou nyei mangc jiex naaiv ndaangc liuz mv gorngv muonc weic zuqc mbuo maaih camv kang nyei duqv gorngv jiex daaih. Ninh gauh haih bun duqv nqoi hnyouv yiem buangh la'nyauv nyei sic. Ndo wuov nyei gorngv se buatc ndo wuov video, mbuo buatc fai ndo wuov gorngv, ok, ndo wuov maaih deix, ndo wuov yie za'heix ndo wuov, yie mbuo mv deix zien hnoi nor duih mbiungc seix borngz nziaaux hlo gau, nziaaux gengh daaih duqv seix haic, maaih deix nziaaux daaih seix haic nor zoux bun ndo wuov internet nyei jauv zoux gong mv nangc doix-diuc oc. Ndo wuov, laengz zingh gorngv mbuo. M'jangc dorn ninh gauh haih bun duqv nqoi hnyouv yiem la'nyauv nyei sic. Beiv hnangv ndau wuov fu'jueiv mv longx, fu'jueiv maaih baengc nor, ndau wuov auv ninh daaih hlorpv jienv gu'nguaaz daaih ziangh muonz mv haih njormh. Ndau wuov mv baac m'jangc dorn wuov dauh nor ninh haih king yietc coux mingh, ninh haih njormh duqv nyei, ninh haih ndau wuov mv nangc guaax hnyouv ndongc haaix. Mv baac benx maa nyei mienh nor ninh gauh guaax hnyouv camv haic taux la'nyauv nyei jauv. M'jangc dorn naaic daamv gauh hlo, daamv gauh hlo caux ninh ndau wuov bungx duqv laangc, ninh maaih bungx laangc nyei hnyouv gauh camv. Hnangv nor yiem seix zaangc nor ndau wuov zoux dorngc sic gauh camv naaic m'jangc dorn. Dorngc sic daaih sic gauh hlo, sic gauh hniev naaic m'jangc dorn. M'sieqv dorn daamv gauh faix deix, ninh mbuo hnyouv gauh faix deix. Liuz nor ninh mbuo zoux hnyouv naaic ninh mbuo gauh faix fim deix. Maaih qangx dorngc nyei, mv baac dorngc mv ndo ndongc m'jangc dorn. Mbuo mingh mangc zuiz-mienh, zuiz-mienh ninh mbuo dorh mienh mingh wuonx loh. Yie hnangv nor gorngv se weic zuqc yie yietc dauh tengx Meiv Guoqv nyei ndau wuov hungh jaa ndau wuov bun dunx sic yiem camv norm dorngx nyei. Yie yaac mingh taux ndau wuov nyei loh dorn yaac mingh domh loh, mingh ndau wuov loh-hmuangx mingh mangc mienh, dongh bieqc loh nyei mienh. Ndau wuov maaih qangx hungh jaa yaac heuc mingh tengx ninh mbuo. Hnangv nor ndau wuov nyei mangc camv buatc camv, mingh sic dorngh, maaih deix mingh sic dorngh tengx mienh ndau wuov mangc sic, ninh mbuo dorh mienh ndoh nzoih nzengc, zaux kaux nzoih nzengc, zaux limc ndau wuov nyei qau-qau nyei. Mangc gauh camv naaic m'jangc dorn. Zoux sic gauh hlo, zoux sic ndau wuov nyei gauh seix gauh hniev, dorngc gauh ndo naaic m'jangc dorn, weic zuqc m'jangc dorn ninh nyei daamv gauh hlo, ninh gauh bungx laangc zoux domh sic. Liuz ninh dorngc nyei ziangh hoc nor ninh dorngc duqv gauh hlo. M'sieqv dorn se gauh faix, maaih dorngc nyei, mv baac ndau wuov nyei dorngc mv nangc hniev, mv nangc camv ndongc ndau wuov m'jangc dorn. Yie mangc gaax, mv duqv mangc ziangh hoc gaax. Nor mbuo mingh, mbuo aengx mingh yietc kang liuz, mbuo ndau wuov dingh, mingh dangh mv kang ndaangc, mingh dangh mv kang liuz nor mbuo aengx dingh. Gorngv taux m'jangc caux m'sieqv nyei jauv, ndau wuov nyei, m'jangc nyei nqorngv-famv gauh hlo deix, mv hlo camv lorqc haaix lorqc. M'jangc dorn nyei nqorngv-famv pou-tong aengx gauh hlo deix. Ninh nyei nqorngv-famv nyei gaeng, ndau wuov mv gunv ninh nqorngv-famv gauh hlo deix, mv baac ninh nyei nqorngv-famv nyei gaeng naaic, ndau wuov zoux gong nyei gaeng muonc naaic ninh gauh zoqc m'sieqv dorn nyei. Pou-tong m'sieqv dorn nyei nqorngv-famv ndau wuov nyei aengx gauh faix deix m'jangc dorn nyei, mv faix camv. Mv baac ninh nyei nqorngv-famv gaeng zoux gong naaic gauh camv m'jangc dorn nyei 11 gouv. 11 gouv naaic camv nyei oc. Ndau wuov biaa gouv zungv camv aqv. Gorngv taux 10 gouv, 11 gouv nor ninh daaih zengv camv deix nyei hnangv naaic. M'sieqv dorn nyei nqorngv-famv gaeng ndau wuov zoux gong, zoux gong bouh muonc, liuc leiz hnamv taux muonc nyei jauv, hnamv toux nyei jauv, hnamv yietc nyeic nyei jauv naaic ninh gauh camv deix m'jangc dorn nyei 11 gouv pou-tong naaic hnangv nor. Weic hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv aqv, ndau wuov zoux hnyouv m'jangc dorn nyei nqorngv-famv gauh hlo diqv dien, mv baac hnangv jaax maaih qangx youc gauh ndonc deix. Maaih deix m'sieqv dorn buatc m'jangc dorn, meih naaic ga'sie zoux sic ndongc naaic nyei ngorngv, ndongc naaic nyei mbanc, ndongc naaic nyei ndonc aac, naaiv bun yie naaic zoux siepv gau, yie ndau wuov ziex zoux ziex zoux ziangx mi'aqv. Meih aeqv, ndau wuov nyei ziangh hitv nyei, yie naaic mbienv yaac mbienv mengh baeqc. Ndau wuov nyei, m'sieqv dorn hiuv duqv gorngv, O, Tin-Hungh zeix daaih yie mbuo nyei nqorngv-famv nyei gaeng naaic gauh camv mbuo m'jangc dorn nyei 11 gouv aqv. Hnangv nor se m'sieqv dorn se maaih liouc yiem nyungc baav dongh m'jangc dorn mv liouc nyei. M'jangc dorn yietc nzunc longc yietc maengx nqorngv-famv hnangv. Mbuo ndau wuov zoqc nyei dongh wuov haih longc duqv i maengx nqorngv-famv dongh zanc zoux gong naaic dauh baav m'jangc dorn maaih nyei lorqc. Ndau wuov nyei mv baac zoqc nyei mv camv, mv hnangv ndau wuov m'sieqv dorn nyei nqorngv-famv nyei jaan borqv yiem zaaix bung mingh mbiaauc bung mbu'ndongx nyei jaan naaic ninh hlo, ninh jaan nqunx naaic hlo liuz bun ninh mbuo zoux gong tiuv mingh tiuv daaih gauh siepv. M'jangc dorn nyei nor tiuv aqc deix. Ndau wuov nyei m'jangc dorn longc zaaix maengx nqorngv-famv jiu tong, m'sieqv dorn longc ndau wuov nyei gauh camv se longc mbiaauc maengx nyei nqorngv-famv jiu tong. Mbuo mv duqv mangc muonc taux mbiaauc maengx nqorngv-famv zoux haaix nyungc, zaaix maengx nqorngv-famv nyei ndau wuov ninh liouc haaix nyungc naaic mbuo mv duqv qangx mangc naaic, weic zuqc ninh aengx bieqc yietc norm dorngx muonc nyei jauv. Mv baac naaiv se dorh mbuo daaih cou-cou nyei hnangv nor mangc ndaangc. M'jangc dorn hnyouv gauh hlo, mbuo mangc wuov jiex daaih wuov wuom-mueic ndau wuov gauh ndo weic zuqc Ninh maaih Meiv Guoqv nyei waac heuc ego. M'jangc dorn nyei ego naaic hlo. Ninh maaih ndo wuov ceng ganh nyei hnyouv gauh camv. Ninh maaih ndo wuov maaih mauv nyei hnyouv gauh camv. Pou-tong m'jangc dorn naaic, mouz laanh m'jangc dorn, ninh maaih ceng ganh ndo wuov nyei oix bouh ganh faaux, oix ganh duqv longx, oix maaih mengh dauh mengh hoc nyei jauv naaiv. Pou-tong m'jangc dorn maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mv maaih naaic, mv maaih lorqc. Yietc dauh yaac mv maaih. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz nor, mbuo haih ei Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo haih zatv ganh njiec, mbuo maaih suonc deix nyei hnyouv. Ndo wuov nyei, mbuo maaih hiaaux suonc nyei hnyouv. Mv baac pou-tong dauh dauh m'jangc dorn naaic ninh maaih norm ndo wuov nyei oix duqv mienh zieqv mbuo, oix duqv mienh ceng mbuo, oix duqv mienh taaih mbuo. Mv deix naaiv pou-tong dauh dauh m'jangc dorn maaih naaiv nyungc nyei hnyouv. Hnyouv liuz aeqv, cingx daaih cui ninh zoux banh zeic ni. Weic m'jangc dorn maaih oix duqv longx, oix maaih ndo wuov nyei mienh zieqv mbuo, oix duqv mienh taaih mbuo, ndo wuov cingx daaih ndo wuov zoux bun ninh maaih banh zeic, cuotv banh zeic daaih zoux domh sic. Ninh gorngv waac yaac hlo, maaih deix gorngv waac maux, maaih deix ndo wuov daamv hlo, bung duqv laangc ndo wuov zoux. Hnangv nor ndo wuov nyei pou-tong m'jangc dorn nyei hnyouv naaic ninh hnangv naaic. Liuz ninh nyei m'nqorngv-famv nyei jaan-muonc zoqc, gauh zoqc ndo wuov m'sieqv dorn zengv camv nyei hnangv mbuo duqv mangc jiez daaih wuov. Liuz ninh longc gorngv waac wuov qongx m'nqorngv-famv zoqc. Ndo gorngv waac wuov qongx m'nqorngv-famv heuc bronchia. Ndo wuov nyei ndunh m'nqorngv-famv naaic faix nyei hnangv. Ndo wuov nyei ninh nyei gorngv waac nyei m'nqorngv-famv naaic ndo wuov ninh nyei jaan nyei gaeng zoqc, liuz ninh nyei jaan yaac zoqc. Maiv hnangv m'sieqv dorn nyei ndo wuov jaan camv, dongh wuov gorngv waac longc waac naaic qongx m'nqorngv-famv naaic m'sieqv dorn nyei ndo wuov, mbuo mangc wuov ninh nyei fing, ninh nyei m'nqorngv-famv nyei fing zoux gong yietv ziec daaih naaic ninh nyei fing naaic ziex norm ziex norm fing nyei camv gau, ndo wuov ziec daaih njaaux njaaux nyei. M'jangc dorn nyei gorngv waac longc waac nyei m'nqorngv-famv nyei jaan naaic yiem deix dorngx naaic ninh deix fing naaic, douh fing naaic ninh ziec nyei mv baac ziec daaih zoqc nyei. Yietc norm norm fing naaic ninh gauh hlo deix, mv baac ninh ziec daaih zoqc nyei, mv nangc muonc mv nangc camv ndongc m'sieqv dorn nyei. M'jangc dorn ndo wuov nyei longc ga'qiex wuov qongx m'nqorngv-famv camv. Dongh hnangv jang yie gorngv nor wuov, ninh longc ga'qiex daaih cui ninh ganh, yie maiv mbuoqc qiex, yie maiv laengz zipv dongh wuov yie yiem jienv nyei dorngx naaiv zoux daaih gengh mv yaauc, zoux daaih mv nzueic, yie mv buangv hnyouv mv buangv eix liuz ninh zorqv ga'qiex daaih zoux nyei sic naaic ninh ndo wuov aapv ganh faaux, bouh ganh faaux, cui ganh faaux nyei ga'qiex naaic ninh gauh camv m'sieqv dorn nyei. Maaih deix m'jangc dorn ndo wuov bung duqv laangc haic nyei jauv naaic zoux bun jiex dauh m'sieqv dorn nzauh heix ndortv hnyouv, buatc ninh mbuo nyei nqox naaic gengh ba'laqc ndo wuov maengh ndaengv haic, hnangv Taiv waac fai Janx-Laauv nyei waac อันตราย haic, zoux sic naaic zoux bun auv orv sui gau, ndo wuov weic nqox ndo wuov ba'laqc bung duqv laangc nyei jauv, ninh daamv hlo nyei jauv. Naaiv se weic mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo nyei m'nqorngv-famv Tin-Hungh zeix daaih liuz bun mbuo yietc dauh maaih liouc yiem yietc nyungc, yietc dauh maaih ndo wuov nyei longx nyei jauv yiem yietc nyungc. Liuz dongh wuov i hmuangv gu'nyuoz meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih wuov, dongh naaic daaih nziang doic. Hnangv gorngv mbuo mangc zanc mv deix fangx zeiv naaiv, m'jangc dorn nyei zaaix bung, m'sieqv dorn nyei mbiaauc bung, ninh maaih longx caux ndo wuov maaih maiv fih hnangv doic. Liuz aeqv, meih yietv zieqv duqv naaiv mingh nor, o, Tin-Hungh hnangv nor zeix yie nyei nqox daaih hnangv nor orqc. O, Tin-Hungh hnangv nor zeix yie nyei auv daaih hnangv nor orqc. Hnangv naaic yie bieqc hnyouv aqv. Yie qiemx zuqc yie nyei auv nziang yie mau nyei dorngx. Yie yaac qiemx zuqc nziang yie nyei auv dongh ninh mau nyei dorngx. I hmuangv m'jangc sieqv domh mienh fu'jueiv, mbuo yaac domh mienh yaac zieqv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo nyei dorn ninh mau haaix norm dorngx, mbuo nyei sieqv ninh mau yiem haaix norm dorngx, liuz aeqv, mbuo tengx ninh mbuo caengx dongh wuov ninh mbuo mau nyei dorngx, dongh ninh mbuo zoux duqv longx nyei dorngx wuov, mbuo ceix naaic bun ninh mbuo aengx ndo wuov nyei zoux gauh longx mingh mv baac faix fim. Weic zuqc ndo wuov gauh camv, ninh mbuo kungx mangc jienv ninh mbuo nyei qaqv zoux hnangv ninh mbuo mv jangx taux faix fim, faix fim wuov. Hnangv naaic benx domh mienh mbuo yiem ga'hlen daaih nor, mbuo haih mbungh mbuo nyei fu'jueiv oix zuqc donv ninh mbuo faix fim nyei dorngx. Maaih deix nqox yaac qiemx zuqc auv donv. Nqox mingh duqv ba'laqc beqv haic, ba'laqc seix haic, ba'laqc ndau wuov bungx duqv laangc haic, hnauv qiemx zuqc donv ninh. Weic zuqc gorngv auv mv donv ninh nor, aav dangh ninh ei naaic zoux nor, ninh haih dorngc duqv sic hlo, haih dorngc duqv sic camv. Ndau wuov nyei ih jaax hnoi i hmuangv dorng jienv jaa daaih, mingh zoux cuotv sic dorngc ndau wuov hungh jaa nyei jauv naaic, gauh camv nqox benx jiez gorn wuov dauh. Hnangv mingh maaic in-biouv, maaic ndie-biouv, mingh ndouv zinh, mingh ndau wuov nyei zoux cuotv hlo nyei sic naaic gauh camv m'jangc dorn wuov dauh. Maaih deix auv naaic ninh maiv haih donv nqox mv njiec, maiv haih ndau wuov laanh ninh nyei nqox mv jienv liuz aeqv, ninh za'naaic maiv haih fungc zoux aqv, oix zuqc gan jienv nqox zoux, ei jienv nqox zoux. Aav dangh setv mueiz daaih zuqc hungh jaa zorqv i hmuangv zungv zorqv nzengc, fu'jueiv zorqv njang nzengc oc. Naaiv se weic yietc dauh yietc dauh nyei henv nyei jauv caux mau nyei jauv ninh maiv fih hnangv doic. Mv gunv hnangv naaic, maaih nzueic maaih longx haic nyei dongh wuov mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv liuz aeqv, daaih laanh dengv laanh yiem naaiv. Naaiv tov juix ziangh hoc nzuonx bun ndau wuov Lai oc, Lai aac, ndau wuov nyei meih aengx dorh yie mbuo borqv yiem norm qangx. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh nyei cin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux m'jangc dorn caux m'sieqv dorn eix leiz caux fiem-fingx maiv fih hnangv oc. Lengc jeiv nyei orqc, naaiv jang fin-saeng duqv njaaux daaih bun mbuo mangc jienv mingh, mbaih jienv mingh. M'jangc dorn naaic ninh hnangv guenx liuc leiz yietc nzunc yietc nyungc gong-bou hnangv oc. M'sieqv dorn aac, zoux auv nyei mienh aac, meih mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, bieqc hnyouv gorngv m'jangc dorn se hnangv naaiv orqc. Liuz aqv, m'sieqv dorn gorngv yietc nyungc nyei nyungc zeiv orqc, naaiv se gorngv daaih bun taux m'sieqv dorn duqv hnamv deix. Yie bieqc zouv lai-hnaangx nyei dorngx orqc. Se gorngv mbuo bieqc zouv lai-hnaangx nyei dorngx nor, yie nor, yie bieqc mingh zouv lai-hnaangx nor, nongc liuz nzaeng yaac daaih an jienv wuov, nongc liuz nzuqc yaac an jienv wuov, nongc liuz ga'ndaang yaac an jienv wuov, ziouc mangc jienv lai zouv aqv, zouv orqc. Dangh m'sieqv dorn ziouc gorngv, aav, yaac mv nzaaux dangh mv liuc leiz sung mingh, mangc gaax yie maah, yie naaic yietv zouv naaic zouv liuz aengx zorqv deix ga'naaiv siou sung siou nzengc nyei, mv forqv hnangv meih. Weic haaix diuc orqc, naaiv se oix gorngv mbuox bun m'sieqv dorn nyei gorngv, weic haaix diuc m'jangc dorn nyei, Tin-Hungh zeix m'jangc dorn nyei nqorngv-famv naaic daaih hnangv naaic nor, guenx liuc leiz yietc nzunc yietc nyungc gong-bou hnangv haaix gorngv, o, japc wuov japc naaiv. Se gorngv ninh japc wuov japc naaiv zoux nor, bun cing gorngv ninh mv nangc pou-tong oc. Bun cing gorngv oix zuqc dorh ninh mingh lorz ndie-sai oc, dorh ninh mingh lorz ndie-sai bun deix ndie ninh nyanc mv bei orqc. Zeiz nyei hnangv, gorngv-kaeqv buangh hnangv naaiv nyei fai? Wuov. Orqc, wuom-mueic liangv nyei orqc. Wuom-mueic liangv deix nyei yie mv baac. Gorngv taux naaic nor, gorngv taux naaic nor, gorngv-kaeqv yie zinh ndaangc benx yietc dauh wuom-mueic ndo. Yie weic zuqc yie nyei diex ninh benx yietc zinh ndaangc ninh zoux jiex baeng, ninh yaac benx jiex yietc dauh ndau wuov laangh ziouv nor, kungx ndau wuov hinc, ndau wuov hangh dauh hinc ndau wuov nyei hatc maaz nyei jauv gauh camv. Mienh gan ninh, mienh muangx ninh nor, buatc ninh kungx hinc norm ndau wuov bieiv zeiv liuz yie mv buatc nyei. Yie buatc nyei ong-zeiv nyiemv nduqc nzunc. Ninh nyiemv nduqc nzunc dongh yie benx baengc hniev gau ndau wuov zuqc Saadaan hoic ninh mv haih noic duqv yie longx, mangc daaih yie haih daic nor, ninh bun yie bueic jienv ninh nyei la'kuotv ziangh muonz caux yie yiem lungh njang aqv. Yiem gau yie haiz ninh liouc wuom-mueic, haiz ninh nyiemv yietc nzunc dongh naaic hnangv liuz yie mv buatc yie ong-zeiv nyiemv jiex. Liuz nor zoux bun yie yietc dauh wuom-mueic ndo nyei mienh. Mv baac nqa'haav sienx Tin-Hungh daaih tengx mienh camv, buatc mienh ndortv naanc nyei jauv camv liuz, o, ih zanc yie wuom-mueic liangv loh gorx-kaeqv aac. Se gorngv yie mangc janx nyei gouv, mangc janx nyei nangx, mangc janx nyei gouv wuov, buatc dorh naanc nyei mienh maaih deix naaic hluo zuqc yie nyei hnyouv siepv nyei, yie wuom-mueic cuotv siepv ih zanc aqv. O, yie liangv hoz gorqv-kaeqv, yie nor, meih zungv jiex gauh ndo deix nyei, yie nor liangv hnangv jangx gorqv-kaeqv gorqv, buatc mangc video fai buatc mienh ndortv naanc fai buatc mienh mun buangh nyungc naaiv nyei wuom-mueic zungv daaih haih cuotv nyei hnangv naaiv nor. Hnangv gaax jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, orqc, hnangv naaiv nor. Mienh muoz, mbuo hoqc hiuv liuz orqc, lengc jeiv nyei benx m'jangc dorn mbuo zoux nqox nyei, mbuo hoqc hiuv liuz m'sieqv dorn nyei fiem-fingx, mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv mbuo camv jienv faaux. Liuz m'sieqv dorn hoqc hiuv taux m'jangc dorn nyei fiem-fingx, mbuo yaac oix zuqc aengx bieqc hnyouv ninh mbuo camv jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor, liuz hnangv jangx naaiv gorngv yietc nyungc nyei m'sieqv dorn nyei fiem-fingx ninh gorngv, daamv faix nor orqc, hnyouv gauh faix orqc, hnyouv gauh faix aqc nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se benx m'sieqv dorn aqv, ninh mbuo zoux a'hnyungv ninh mbuo yaac samh soqv soqv fai zoux deix hnyungv ninh mbuo gamh nziex fai faaux cie mingh niouv cie, niouv cie daaih haiz samh soqv soqv nyei, zoux duqv gamh nziex gorx orqc, mbuo m'jangc dorn nor faaux mingh daaih caaiv daaih mbunc mbunc nyei mingh orqc. Weic haaix diuc? Naaiv se m'sieqv dorn ninh mbuo daamv faix nyei orqc, hnyouv gauh faix orqc, yiem ziex nyungc aqc nyei jauv. Hnangv naaiv nor mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv m'sieqv dorn oc, oix zuqc bieqc hnyouv auv orqc. Maaih deix lungh muonz zanc se gorngv ninh mbuo nyei jaiv buoz dorngx mv yiem biauv gu'nyuoz nor orqc, yiem ga'nyiec ganh bun cuotv ga'nyiec biauv mingh nor, lungh muonz nor daaih ninh mbuo mv nangc maaih doic, m'sieqv dorn maiv doic jiez sin mv bei orqc. Ninh mbuo heuc mbuo, Doix yie mingh jaiv buoz dorngx nor, mbuo oix zuqc zoux hnangv nor, oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ninh mbuo daamv faix nyei, naaic se m'sieqv dorn aqv. Hnangv naaic nor, mbuo duqv bieqc hnyouv doic liuz, mbuo yaac gengh haaix nor haih hnamv doic, haih ei deix doic, korv-lienh doic orqc. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih haih hmuangv doic haih wuonv orqc. Yiem Ziouv Tin-Hungh mbuo haih duqv hmuangv doic wuonv yaac dongh mbuo haih duqv hoqc hiuv nyei eix leiz nyei fiem-fingx nyei jauv. Liuz naaic fin-saeng, jangx fin-saeng gorngv, m'jangc dorn naaic fiem-fingx orqc, hnangv doic. Liuz lengc jeiv nyei mbuo nyei m'jangc dorn naaic oix m'sieqv dorn dongh fiem-fingx maiv nangc hnangv mbuo. M'sieqv dorn yaac oix mbuo nyei fiem-fingx hnangv gauh yuoqc ninh mbuo, dongh eix leiz fiem-fingx hnangv. Liuz aqv, se gorngv fiem-fingx fih hnangv nor, ninh mbuo yaac maiv nangc yuoqc doic, maiv nangc oix hnamv doic. Mv baac se gorngv dongh eix leiz fiem-fingx hnangv doic, ninh mbuo dorng jaa caux doic nor, gauh mv nangc maaih la'nyauv nyei jauv fai? Ninh maaih hnangv nor, mbuo dongh wuov mv fih hnangv doic nyei jauv wuov, ninh yuoqc mbuo, ninh yuoqc mbuo weic zuqc mbuo hanc taux ninh, o, ninh maaih nyungc longx nyei oc. Benx hnangv yietc dauh m'jangc dorn naaic ninh zoux hnyouv siepv zoux hnyouv beqv nyei. Liuz nor se gorngv m'sieqv dorn yaac siepv yaac beqv hnangv ninh nor, naaic mv nangc yuoqc ninh. Mv baac ninh m'sieqv dorn suonc nyei, gorngv waac sienc nyei, ndau wuov eix leiz wuonv nyei, eix leiz mv hnangv ninh, ndau wuov caux ninh fih hnangv nor, o, ninh gorngv naaiv dongh wuov yiem ninh nyei hnyouv ninh hiuv duqv gorngv yie caa zuqc, yie qiemx zuqc hnangv nor, dongh naaiv nyungc jiez gorn yuoqc ninh daaih. Mv baac dongh wuov mbuo hiuv duqv doic fih hnangv doic deix liuz aqv, meih haih dengv yie, haih dengv meih deix naaic benx hnyouv qaqv mingh wuov ndaangc hnangv. Baeng mbuo yuoqc mbuo nyei jauv naaic dongh wuov mv fih hnangv doic, mv fih hnangv doic naaic ninh baeng mbuo yuoqc mbuo oix doic, yuoqc mbuo hnamv doic. Daaih liuz dongh wuov mbuo fih hnangv doic nyei jauv wuov naaic ninh ceix hnyouv qaqv bun mbuo mingh wuov ndaangc. I nyungc zungv fih hnangv nyei, mv baac dongh wuov eix leiz fiem-fingx mv fih hnangv doic wuov, dongh naaic jiez gorn baeng mbuo yuoqc mbuo oix doic, oix hnangv m'jangc buatc mbuo nyei, ndau wuov nyei sin-sei caux m'sieqv nyei mv fih hnangv fai mbuo hnangv m'sieqv dorn maaih ziex dauh naaic ninh mbuo fungx ninh mbuo ganh nyei sin mingh bun m'jangc dorn se weic ninh mbuo jomc zinh jomc nyaanh fai ninh m'jangc dorn maaih zinh maaih nyaanh benx yietc nyungc yuoqc ninh mbuo, ninh mbuo caa zuqc. Ninh mbuo ndoqc, ninh mbuo mv maaih ndau wuov mienh wuonv hnyouv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. O, ninh mbuo qiemx zuqc dauh m'jangc dorn benx bieiv zeiv, dongh maaih bieiv zeiv wuonv nyei. Yie nyei die naaic mv maaih wuonv nyei maengc dorh yie mbuo, mv baac yie buatc mv dauh m'jangc dorn naaiv ninh maaih wuonv nyei maengc, ninh maaih gong longx, ninh maaih ndau wuov yietc nyeic nyei. Hnangv naaic nor, dongh naaic daaih yuoqc mbuo mingh caux ninh puix seix, yuoqc mbuo mingh longc ninh, yuoqc mbuo mingh oix ninh. Mv baac mbuo yietv longc jienv doic nor, dongh wuov fih hnangv jaax nyei wuov deix naaic, zoux bun mbuo maaih, benx hnangv ndau wuov, laai oix oix ndiqv mborngz. Liuz aqv, meih yaac oix mangc ndo wuov mienh ndiqv mborngz ninh ganh, ninh ganh ninh mv nyienz mv baac ninh jorm hnyouv ninh oix naaic nor, m'deix naaic benx hnyouv qaqv yiem ga'hlen caengx mbuo. I nyungc zungv maaih dorngx ndo wuov qiemx zuqc longc nyei nyungc. Fin-saeng gorngv la'zuqc haic, laengz zingh aqv. Yie mbuo i hmuangv mv baac daaih maaih ziex nyungc mv fih hnangv. Mv baac yie gorngv taux hnangv gorngv fin-saeng gorngv mbuo ginv doic la'haaix daaih zeiz nyei. Se gorngv nyienh sieqv dorn da'hnangv yie mba'ngaengc nyei oc, hnangv jangx dorn nor mbokv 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 nyei zoux nor, yie hnamv daaih yie mv ginv benx la'laah. Yaac yie se gorngv yie hnangv nyienh sieqv dorn nor, jaav ngau ngau fai zoux hnangv ga'naaiv, yangh jauv la'haaix zoux hnangv ga'naaiv, kungx gengh kengx nyei hnangv nor, mv baac ninh mv baac mv ginv yie la'laah. Mbuo daaih mv zuqc fih hnangv doic. Mv baac ih zanc dorng jaa daaih nor, fin-saeng maaih ziex nyungc fih hnangv doic. Se gorngv yie mbuo i hmuangv naaic mingh hei nor, yie mbuo mingh hei nor mv zungx leih doic oc. Se gorngv leih doic nor, dangh meih yaac maaiz nyungc, yie maaiz nyungc, daaih dongh wuov ninh ga'naaiv hengx jienv nzuonx, fih hnangv nzengc. Meih maaiz ziqc biouv nor, daaih nyienh sieqv daaih maaiz ziqc biouv nyei. Se gorngv meih maaiz mbiauz, nyienh sieqv daaih maaiz mbiauz mi'aqv. Hengx daaih daaih i nyungc daaih fih hnangv nyei nyei. Ninh nor mingh hei nor mv zuqc, mv nungx leih, mv nungx gorngv nungx caeqv doic, caeqv doic nor dangh duqv daaih fih hnangv nzengc laaix. Hiuv laaix maaih mv maaih hnangv nor norm benx. Yie nor bieqc da'laatv nor yaac maaiz ga'naaiv camv hoc, yie maaiz wuov maaiz naaiv, maaiz wuov maaiz naaiv. Buatc hnyouv yie ziouc maaiz, yie mangc yie ziouc maaiz nyungc hnangv nor. Mv baac meih nor ninh oix maaiz yietc nyungc ninh zuqc hnamv mangc saau dangh liuz cingx daaih hengx jienv. Se gorngv bun ninh mingh maaiz ga'naaiv nor dangh hengx cuotv daaih, ninh yie buatc liuz naaiv hnangv gaux nyanc laeh nor. Mv baac yie mingh maaiz cuotv daaih nor, aa yuv, ninh buatc liuz, aa yuv, maaiz duqv naaic camv. Hnangv naaiv nor, naaic deix dien fin-saeng, fin-saeng se gorngv, jangx fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo m'jangc dorn naaic wuov fiem-fingx maiv hnangv, m'sieqv dorn fiem-fingx maiv hnangv nor yuoqc doic. Liuz se gorngv naaiv se gorngv mbuo dorng jaa nyei naaic mbuo horpc zuqc haaix nyungc nyei gauh zoux bun mbuo gauh longx se gorngv mv baac lengc jeiv nyei oc, hnangv mbuo gorngv nor zoux dorn zoux sieqv ziangh hoc nor fiem-fingx mv hnangv jaax cingx ziouc haih baeng doic oix doic. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei fiem-fingx hnangv jaax, mbuo dorng jaa daaih, hnangv i doic oc, fiem-fingx maiv hnangv jaax dorng jaa daaih la'nyauv nyei sic gauh camv fai fiem-fingx hnangv jaax nyei la'nyauv nyei jauv aengx gauh zoqc deix fai? Se gorngv maaih nyungc baav fih hnangv doic nyei jauv gauh camv nor, la'nyauv nyei jauv ninh gauh zoqc njiec. Se gorngv maaih ndo wuov nyei mv fih hnangv doic nyei jauv gauh camv nor, ninh maaih ndo wuov fih nzaeng nyei jauv ninh gauh camv deix. Weic zuqc dongh wuov mv fih hnangv doic, yie yaac oix hnangv nor, meih yaac oix hnangv nor, liuz meih haih nyunc yie, yie haih nyunc ei meih nor, ninh zoqc njiec nyei. Mv baac maaih dauh baav naaic ninh ndo wuov mv haih zoux puix doic. Yie dingc hnyouv hnangv wuov, yie daaih oix hnangv naaic hnangv, meih oix zuqc zoux ei yie. Ndo wuov nyei, yie mv haih zoux ei meih, fai yie zoux ei meih mbuoqc naaiv hnangv gaux aqv. Kungx yie zoux ei meih hnangv, meih yaac mv zoux ei yie. Dongh naaic, dongh wuov mv fih hnangv jaax nyei jauv naaic zoux bun mbuo nzaeng, nzaeng mv fih hnangv jaax, hnyouv hnamv doic nyei, mv baac dongh wuov mv fih hnangv doic nyei jauv zoux bun mbuo maaih nzaeng, nzaeng yiem naaic. Yietc nyungc i hmuangv gu'nyuoz se dongh wuov maaih dorngx mbuo zipv mv duqv mbuo nzaeng nor, wuov nzaeng, nzaeng duqv nyei, mv baac tov nzaeng liuz mv dungx guangc jienv butv daaih liuz wuov nqaeqv doic. Liuz dongh wuov mbuo mv bieqc hnyouv nyei dorngx wuov, oix zuqc longc ziangh hoc gorngv horpc mingh. Gauh camv nor nqox oix zuqc longc deix ziangh hoc muangx taux auv porv mengh nyei waac. Maaih deix nor mbuo mv duqv qangx haiz auv porv mengh nyei waac, kungx hiuv duqv gorngv auv mv oix nyungc, mv oix nyungc hnangv. Mv baac auv naaic ninh mv oix nyungc fai zipv mv duqv nyungc, ga'ndiev naaic ninh maaih porv mengh nyei waac camv nyei. Liuz mbuo oix zuqc bun ninh, bun qangx ninh porv mengh bun mbuo hiuv duqv liuz, o, weic hnangv nor orqc, meih cingx daaih ndo wuov doix-dekc mv kang jauv, o, weic hnangv nor orqc, meih cingx daaih maiv oix yie zoux mv deix sic. Nor mbuo muangx, muangx longx muangx ndo nyei nor, mbuo yaac haih zipv ninh mbuo, mbuo haih zorc mbuo ganh puix ninh mbuo. Liuz auv yaac fih hnangv nyei, oix zuqc ndo wuov nyei bun deix ndo wuov qangx nqox, ndo wuov porv mengh ninh dingc hnyouv nyei jauv. Liuz dongh mv bieqc hnyouv dorh dongh mv fih hnangv jaax camv naaic, za'gengh zoux bun nzaeng yiem norm dorngx camv aqv. Mv baac se eix leiz se meih haih nyunc duqv zipv yie mv doix nyei jauv ndongc haaix camv, Yie haih nyunc duqv dongh wuov meih mv doix yie nyei jauv ndongc haaix camv, meih zoux puix yie, yie zoux puix meih naaic gauh camv aqv. Zoux puix doic naaic aqc liuz, zoux puix doic mv duqv liuz nor, daaih maaih nzaeng yiem naaic gauh camv faaux hnangv. Hnangv nor laengz zingh fin-saeng oc. Mienh muoz mbuo dongh wuov dorng liuz jaa wuov deix nor mv haih hnangv nor, haih hnangv nor haih da'nqaang mingh aengx gorngv, Ov, yie oix zuqc lorz auv fai lorz nqox fiem-fingx hnangv yie wuov nor mbuo mv haih aqv. Mv baac mbuo hoqc hiuv taux, yie hoqc hiuv meih nyei eix leiz oc. M'jangc hoqc hiuv m'sieqv dorn nyei eix leiz liuz, m'sieqv dorn hoqc hiuv m'jangc dorn nyei eix leiz, bun mbuo laanh hiuv laanh liuz bun mbuo haih zoux puix doic, yaac laanh haih zipv duqv laanh oc. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, zeix m'sieqv dorn daaih hnangv naaiv, zeix m'jangc dorn daaih hnangv naaiv. Liuz se gorngv benx dorn benx sieqv wuov deix oc, hoh saeng, hoh saeng wuov deix se gorngv gauh longx oc. Se gorngv mbuo mv oix bun mbuo hmuangv doic maaih la'nyauv, se gorngv mbuo dorng liuz jaax nor mbuo ginv nyei, ginv auv nyei, mbuo yaac oix zuqc ginv fiem-fingx hnangv deix mbuo oc, hnangv mbuo gauh camv deix fai ginv nqox yaac bun fiem-fingx hnangv deix mbuo. Hnangv nor nor mbuo zoux hnyungv yaac gauh mv nangc doix-dekc doic nor maah. Zoux hnyungv i dauh hnamv daaih nor, fih hnangv jaax nyei hnamv cuotv yietc zungv cuotv mingh zoux aqv. Oix nyanc hnyungv, ov, i nqox, ov, longx aqv, nyanc juangc jienv nyungc nyanc aqv. Mv zeiz auv oix nyanc naaiv nyungc, nqox oix nyanc naaiv nyungc oc. Auv oix mingh zaaix, nqox oix mingh mbiaauc. La'nyauv nyei sic camv oc. Se gorngv mbuo fiem-fingx hnangv doic nor, mbuo ziouc haih juangc jienv, ov, nyanc nyungc, ov, auv yaac buatc yaauc aqv oc. Mingh zaaix, ov, auv yaac gorngv, nqox gorngv, ov, zaaix ziouc mingh aqv. La'nyauv nyei jauv ziouc maiv nangc cuotv hnangv nor nor. Naaiv se gorngv taux bun mbuo zoux die nyei maa, zoux die nyei mienh, zoux maa nyei mienh. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo lorz cai lorz doic nor, mbuo yaac haih hnangv jangx gorngv njaaux deix ninh mbuo oc, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei ih jaax hnoi la'nyauv nyei jauv camv haic, yiem hmuangv doic camv haic nor, mbuo lorz auv lorz nqox naaic mbuo zuqc mangc longx oc, mangc fiem-fingx hnangv deix mbuo liuz gauh longx jienv jiex lorz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Hnangv naaic nor, aengx bun fiem-fingx yaac fih hnangv deix nor, mbuo dorng jaa daaih nor, mbuo nyei hmuangv doic maiv nangc haih maaih la'nyauv nyei jauv. Hnangv naaic nor, naaiv se benx yie gorngv daaih horpc nyei fai fin-saeng aac? Horpc nyei, ndo wuov meih gorngv daaih horpc haic. Ndo wuov, laengz zingh meih tengx muangx yie mienh mingh taux naaic bung nor, ndo wuov, yie haiz norm dorngx longc jienv nyei, yie ganh zungv mv duqv gorngv muonc taux naaic, mv baac ndo wuov kaux bangc meih gorngv cuotv. Hnangv nor tov bun ndo wuov forv-zeih bun dongh wuov se gorngv benx sieqv dorn hoh saeng muangx jienv nyei mienh, mbuo mv gaengh dorng jaa, ndo wuov, mv gaengh ndo wuov nyei gapv huon maaih jienv gorngv-waac mienh aqv, fai domh mienh diex maac tengx mbuo fu'jueiv ginv ninh mbuo nyei cai-doix lorz ndo wuov, lorz auv lorz nqox bun ninh mbuo longc. Tov bun buo norm forv-zeih, mv deix buo norm forv-zeih naaiv mv dorngc. Liuz aeqv, se gorngv meih mbuo ei naaiv longc nor, za'gengh tengx meih mbuo zanv duqv, simv duqv cuotv camv nyungc la'nyauv nyei sic yiem wuov ndaangc hingv zuov jienv mbuo haih buangh wuov. Mbuo lorz auv lorz nqox longc, ndo wuov Meiv Guoqv nyei waac nor, ninh maaih janx gorngv checklist naaic, maaih yietc kuaaiv daan nor fiev njiec, yie oix yie nyei nqox ziangh daaih hnangv nor fai nyei sieqv dorn ziangh daaih hnangv nor, nzueic hlang aiv hnangv nor, guai nyei jauv hnangv nor, ndo wuov hniev-soux yiem mv deix dorngx lorz mv deix dorngx fai naaic. Ninh mbuo maaih daan camv gauh ndaauv gauh liuz, ndo wuov bun mbuo mbiuv. Mv baac yie oix bun mbuo jangx taux buo norm forv-zeih se ndaangc mbuo dingc hnyouv dorng jaa caux yietc laanh mienh naaic, mbuo naaic gaax mbuo ganh, samx mangc gaax wuov dauh mienh, ninh ndongc haaix hnamv Tin-Hungh. Ninh hnamv Tin-Hungh, da'yietv ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Ninh za'gengh ziepc zuoqv hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv wuov dauh mienh naaic ninh longc, ninh za'gengh longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv hnyouv hnamv Tin-Hungh nor, ninh ndongc haaix yaac ndo wuov maaih hnamv bun meih. Se gorngv wuov dauh mienh ninh mv maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei hnamv bun Tin-Hungh nor, ninh maiv haih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv bun meih. Ninh haih oix meih nyei sin, ninh haih oix meih nyei qaqv, oix ziex nyungc, mv baac maaih qangx ninh haih pienx meih, weic zuqc ninh maiv ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh mienh nor, ninh maiv haih ziepc zuoqv hnamv meih. Mv norm dorngx ndo wuov gengh longc jienv haic. Oix zuqc mangc gaax mbuo nyei cai-doix mv gaengh dorng jaa naaiv, wuov dauh dorn wuov dauh sieqv, ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Liuz ninh haih hiuv duqv gorngv ninh hnamv yie ndongc haaix camv. Da'nyeic, ninh gamh nziex Tin-Hungh ndongc haaix camv. Se gorngv wuov dauh dorn wuov dauh sieqv ninh gamh nziex Tin-Hungh nor, bun cing gorngv ninh gamh nziex sic. Ninh haih pienx yie, ninh haih zoux dorngc yie, zoux dorngc hungh jaa, ndo wuov, ndo wuov nyei, se gorngv ninh gamh nziex Tin-Hungh nor, ninh simv sic, ninh mv gamh ndo wuov, ninh mv zoux sic, ninh mv pienx mbuo, mbuo mv buatc ninh, mv baac ninh gorngv, Ov, yie mingh haaix nziaauc, mingh haaix zoux gong naaic, yie mv haih bueix ganh dauh sieqv, mv haih bueix ganh dauh dorn. Yie gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh mangc jienv yie nyei, nyei auv mv buatc yie, nyei nqox mv buatc yie, mv baac yie gamh nziex Tin-Hungh haih dingc nyei zuiz, Tin-Hungh buatc yie nyei. Liuz tengx ninh simv sic ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Se gorngv ndo wuov ninh dorng ih jaax ninh nyei buoz-juonh daaih oix mborqv mbuo nor, ninh gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh mangc jienv nyei. Meih oix mborqv yie, meih oix zoux doqc yie, meih oix daix yie, oix zoux waaic yie naaic, yie nyei maa nyei die mbuo mv buatc, mienh camv mv buatc, hungh jaa mv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc jienv nyei. Da'nyeic nyungc longc jienv haic. Da'faam nyungc, nqa'haav laai wuov nyungc, mv dauh mienh naaiv, ninh caux ninh nyei hmuangv doic, domh mienh diex maac horpc doic nyei fai? Se gorngv ninh ndo wuov nyei, ninh caux ninh domh mienh diex maac benx win benx wangv, caux ninh nyei muoz-doic benx win benx wangv, maiv horpc doic, caux ninh mbuo maaih sic nor, dingc hnoi meih longc jienv ninh, ninh ndongc haaix yaac maaih hnyouv ngaengc nyei jauv, sic nyei jauv daaih yiem ninh nyei maengc mv biaux. Buo norm forv-zeih oc, tov juix bun dongh benx ziepc dorn houh saeng wuov deix, fai benx domh mienh tengx ndo wuov mbuo lorz ndo wuov auv-nqox bun mbuo nyei fu'jueiv longc. Naaic gaax, samx mangc gaax mv dauh mienh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, mv dauh mienh Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh ndongc haaix camv, mv dauh mienh maaih cien-ceqv caux ninh nyei muoz-doic, hmuangv doic naaic maaih ndongc haaix longx. Samx mangc mv deix buo yiemc maengc. Wuov deix naaiv ninh manc-manc yiem ga'hlen nyei daaih mv longc jienv ndongc mv deix buo kang. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv bun taux buo norm forv-zeih bun taux wuov meih mbuo oc, sieqv dorn houh saeng wuov deix dongh maiv gaengh duqv dorng jaa wuov deix oc, dorh naaiv deix buo norm forv-zeih mingh longc oc. Ninh mangc gaax wuov dauh m'jangc dorn, dauh sieqv dorn, ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv oc. Se gorngv ninh hnamv Tin-Hungh camv haic, hnamv haic Tin-Hungh, gunv ok aqv, gunv ok aqv oc. Liuz ninh gamh nziex Tin-Hungh ndongc haaix camv oc, wuov dauh sieqv dorn fai wuov dauh m'jangc dorn caux jienv wuov dauh sieqv dorn caux wuov dauh m'jangc dorn hnangv nor, ninh caux ninh nyei diex maac muoz-doic maaih sic la'nyauv nyei fai? Mv zeiz zanc-zanc caux die maa caux muoz-doic nzaeng jaax nor, gunv mv dungx, mv ok oc, no, no, no oc. Mv zeiz ok, ok oc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Nor, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv gorngv taux liuz gorngv aqv, mbuo mv zuqc aengx da'nqaang aqv, mv zuqc hnamv camv weic zuqc mbuo ginv horpc nyei oc. Buo norm forv-zeih ndongc naaiv aqv, mbuo ginv horpc nyei. Nzunc baav naaic mbuo wuov zanc ginv mv maaih norm buo forv-zeih mv bei laac, dauh baav naaic. Mv baac Tin-Hungh tiuv nyei, Tin-Hungh buatc mbuo, dongh mbuo hiuv duqv ziangh hoc Tin-Hungh tengx mbuo. Laah meih ginv, laah meih ginv naaic, meih yiem Ging-Sou horqc dorngh fai meih ginv ndaangc Ging-Sou horqc dorngh? Yiem Ging-Sou horqc dorngh oc. Fih hnangv nyei, yiem mv baac yiem Ging-Sou horqc dorngh lorz buatc ginv daaih. Zungv duqv ginv mv baac laac, wuov zanc wuov daaih buatc doic nor haaix, daux gaux weic doic la'haaix. Hnangv naaiv se benx nyungc zeiv oc bun mbuo mv baac dingh jangx taux ziex dauh oc, dongh wuov bieqc naaiv daaih muangx jienv dienx taaih nyei mienh fai oc, maaih deix dongh haiz oc, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, m'sieqv dorn dingh hnamv haic Tin-Hungh mv baac m'jangc dorn mv sienx Tin-Hungh fai oc, zoux hoic jienv ninh mbuo maaih deix oc mingh zoux leiz-baaix yaac mingh zoux mv duqv, m'deix nor gengh haiz korv-lienh haic. Mv baac tov Tin-Hungh orn hnyouv oc, tov Tin-Hungh orn hnyouv dongh meih mbuo buangh zuqc naaiv deix dongh ninh mbuo m'jangc dorn fai gauh camv nor m'jangc dorn hlauv hnamv daaih sieqv dorn nor mv nangc maaih oc, dongh mbuo nyei m'jangc dorn oc, dongh mv hnamv Tin-Hungh yaac mv gamh nziex Tin-Hungh yaac kungx hoic mbuo hnangv wuov deix oc, fai dangv jauv bun mbuo mingh lorz Tin-Hungh wuov deix oc, se mv deix mienh muoz oc, mv deix dorc, mv deix muoc mbuo fai oc, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, bun meih mbuo haih maaih qaqv yaac haih duqv hnangv jaax gorngv maaih hmuangv doic wuonv nyei oc, yaac maaih hmuangv doic wangc siangx nyei oc, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx oc, yaac tov Tin-Hungh tengx meih mbuo buangh kouv naanc nyei, buangh m'jangc dorn, buangh nqox zoux hoic nyei wuov deix oc, haaix nor haih duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, hnamv daaih ziangh hoc, dangh mbuo aengx jiex mingh, laengz zingh ziex dauh oc, dongh wuov, doqc sic jaang, kov lang fin-saeng njaaux baac norm ziangh hoc naaiv yie mv duqv koi nyei, maaih ninh gorngv waac mienh mv haiz naaiv mienh mbuox daaih. Liuz naaiv ih zanc yie haiz camv dauh mbuox nyei, hnangv daaih nyei waac cuotv mi'aqv, hnangv daaih haiz nyei mv bei oc, tov mbuox dien. Yie buatc naaiv nor ninh cuotv mi'aqv lorqc, dongh kov jangx jiez gorn nor ninh mv cuotv. Naaiv yie buatc ziex dauh mbuox gorngv nyei waac mv cuotv naaiv yie mangc oc. Yie tov zuiz. Se gorngv ih zanc corc mv gaengh haiz nor mbuox dien oc, yie hnangv daaih haiz lorqc laac. Bun ziangh hoc meih. Ok, hnangv naaic nor, hnamv daaih ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nor, hnangv mbuo nor mv deix camv ih zanc oc, hmuangx siepv nyei yiem Taiv deic Laauv deic nor, hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac zunc jienv mingh hiuv duqv, dangh hnamv daaih aengx borqv jienv njaaux nor mv haih, mv baac dangh heuc fin-saeng setv mueiz se aengx bun fin-saeng gorngv deix waac orn hnyouv mbuo oc. Hnangv naaic nor bun mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh mbuo fiem-fingx hnangv jaax liuz hnangv naaic nor mbuo zuqc hoqc hiuv, hoqc hiuv liuz mbuo hoqc hiuv liuz mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dorh hoqc hiuv mv deix jauv daaih longc yiem mbuo maengc. Nor dangh setv mueiz tov fin-saeng aengx gorngv deix naaiv deix waac orn hnyouv zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh oc. Hoqc hiuv liuz fiem-fingx maiv hnangv doic, maiv hnangv jaax liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo hmuangv doic, longc yiem mbuo nyei, ceix mbuo nyei hmuangv doic oc, bun mbuo nyei hmuangv doic cingx daaih haih wuonv yiem Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv dangh tov fin-saeng gorngv setv mueiz oc. Mv baac ndaangc oix gorngv, gorqv-kaeqv gorngv oix maaih norm fienx daaih jiu tong nor oc, maaih haaix nor nor maaih yietc dauh, Ndo wuov maaih dauh, naaiv ninh yie zipv ndo wuov yiem dauh fin-saeng, yie za'gengh yie mingh lorz ninh yie mbuox la'kuqv mingh. Ninh nqaapv norm fangx-nangh daaih nor, weic zuqc mv dauh sieqv ninh gorngv ninh yiem Taiv deic mingh Meiv Guoqv yiem duqv 11, 12 hnyangx aqv nor, lorz ih zanc ninh lorz taux ninh maa nor, lorz ninh muoz-doic la'haaix, cien-ceqv la'haaix yiem naaiv Taiv Guoqv, yiem wuov korng laanh benx nor, mbuo mangc gaax maah, hnangv naaiv mbuo bungx cuotv mangc gaax maah laah orqc. Liuz nor se gorngv mbuo muangx liuz, yie mv gaengh hiuv duqv gorngv weic zuqc mv norm video naaiv yie buatc mbuo zoux daaih kov jang fungx daaih wuov dauh bun yie nor, kov loh a'hnoi nyei hnoi naaiv fungx daaih lorqc. Mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh caux norm dorngx lauh fai ih zanc lorz buatc fai mv hiuv nor, mv baac mbuo oix bungx cuotv. Weic zuqc tengx mv dauh ndo wuov, tengx mv dauh muoc lorz ninh nyei mienh muoz, lorz ninh nyei, ninh gorngv, mv daaih mbuo ganh mangc muangx gaax maah, naaiv ninh se lorz ninh nyei muoz-doic oc. Hnangv nor bun norm ziangh hoc orqc laah orqc. Hnangv nor mbuo longc naaiv norm ziangh hoc bungx deix dien maah gorqv-kaeqv. Hnangv nor yie bungx cuotv. Ok, zanc naaiv Meix Wuonh, Meix Wuonh Saipan oc. Ok, ninh nduov lorz ninh nyei maa yiem wuov Taiv deic nor, Meix Wuonh Saipan. Meih nyei die dorh meih daaih Meiv Guoqv deic-bung nyei die nyei maa nyei mbuox heuc nyei? Saeng Wuonh Saipan, wuov maa heuc Meix Yunh Sai Li. Meix Yunh Sai Li ninh nyei maa oc, caux dorh ninh daaih Meiv Guoqv deic-bung dauh wuov, zanc ninh daaih mbu'ziex hnyangx, meih daaih Meiv Guoqv deic-bung mbu'ziex hnyangx? Wuov Meix Wuonh daaih Meiv Guoqv deic-bung ziouc ninh duqv 11 hnyangx nyei dorngx aqv oc. Liuz zanc ninh zimh lorz ninh maa yiem Taiv deic nor, meih maa nyei mbuox heuc nyei? Manv Fuqv Sai Jaux yiem Korng Laan wuov zanc aac. Liuz ninh nyei die ninh mv hiuv nor, faix haic ninh la'kuqv mi'aqv. Ninh die daic ndortv mi'aqv nor, ninh mv baac ninh hiuv duqv ninh die nyei mbuox. Liuz ninh maa nyei mbuox heuc Manv Fuqv Sai Jaux. Manv Fuqv Sai Jaux oc. Se gorngv Manv Fuqv Sai Jaux meih haiz nor, naaiv meih nyei sieqv oc, Meix Wuonh oc. O, yiem wuov zanc fu'jueiv faix wuov heuc Meix Manv nor. Liuz bieqc mv bung ninh mbuo hopv ninh daaih, daaih benx wuov Meix Wuonh. Meih mbuo heuc Meix Manv haic. Wuov zanc fu'jueiv heuc Meix Manv Sai Jaux oc. Wuov zanc bieqc mv bung daaih Sai Paan. Liuz zanc bieqc naaiv bung daaih benx Sai Paan hnangv oc. Ninh die dorh ninh daaih Meiv Guoqv mv bung Sai Paan, ninh tiuv daaih heuc Meix Wuonh Sai Paan. Laengz zingh mienh muoz, meih mbuo yiem Korng Laan deic haaix dauh haiz liuz nor, tov nduov bun fienx hiuv oc. Ninh gorngv ninh muoz-doic cien-ceqv ninh yaac mv hiuv duqv haaix dauh nor. Ninh faix nyei ninh yaac mv hiuv duqv haaix dauh nor. Ninh jangx taux ninh maa nor, tov meih mbuo tengx jienv lorz oc. Laengz zingh oc. Aengx gorngv deix haaix nyungc fai? Meih nzie heuc nyei? Meih sister? O, ninh maaih dauh nziex heuc, o, heuc Naix Manv. O, ninh maaih dauh nziex heuc Naix Manv nor, ninh nyei nziex, ninh mbuo heuc Naix Manv nor. Tov mbuo tengx jienv lorz oc. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc, mienh muoz aac. Yie aengx juix nzunc naaiv Meix Wuonh nyei fangx video bieqc naaiv, tov Korng Laan deic, Korng Laan mienh, haaix dauh haiz nor tengx jienv lorz ninh maa oc. Laengz zingh oc, baengh orn nyei. Okay, thank you. Laanh naaiv dauh muoz, mbuo haiz liuz ninh, daaih mienh muoz dauh dauh naaiv ninh mbuo haiz liuz naaiv ninh mbuo hiuv laic. Se gorngv yiem Korng Laan nyei mienh, Korng Laan nyei mienh nor se tengx deix oc. Mbuo daaih mbuo yie duqv nyei, mbuo aav laah duqv nyei, se gorngv hiuv duqv nor, nor mbuo aengx mingh mbuox deix fin-saeng. Naaiv buatc nyei fangx haiz korv-lienh nyei, nor se tengx ninh lorz ninh nyei maa, lorz ninh nyei mienh muoz cien-ceqv la'haaix. Ok, orqc, hnangv nor dorh jangx mbuo duqv muangx daaih se naaiv dauh orqc, ninh nyei, dongh ninh yiem Janx-Taiv nyei ziangh hoc ninh duqv 10 hnyangx nyei dorngx bei ninh mingh orqc, ninh nyei die daic liuz, se maaih orqc, maaih ganh dauh die maa horpv ninh mingh zoux fu'jueiv nor maah. Hnangv naaic nor liuz aeqv, ninh mingh nyei ziangh hoc ninh duqv 10 hnyangx hnangv nor orqc. Hnangv naaic nor ih zanc nor mangc liuz hmien fangx nor hnamv daaih 40 nyei dorngx, 30 hnyangx jiex daaih dongh ninh mingh yiem Meiv Guoqv liuz ninh nyei maa heuc Manv Fuqv nor, ninh nyei die nzuonx seix nyei yiem Korng Laan, yiem Korng Laan ninh nyei maa heuc Manv Fuqv. Zinh ndaangc ninh yiem Korng Laan nyei ziangh hoc zoux fu'jueiv ninh heuc Meih Manv orqc, Saeqv Jaaux. Mv baac nqa'haav ninh mingh taux Meiv Guoqv ninh tiuv mbuox daaih heuc Meih Wuonh, Saeqv Paanh. Hnangv naaic nor se gorngv naaiv dauh dorc orqc, Manv Fuqv dorc se maaih maengc ziangh fai, fai mienh muoz orqc, Korng Laan nyei jiu-baang doic fai, se gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv nor mbuox oc. Tov jiu tong mbuox gorngv, mbuox naaiv dauh Manv Fuqv gorngv ninh nyei sieqv dongh zinh ndaangc ninh bun wuov deix horpv mingh zoux fu'jueiv wuov, ih zanc ninh oix buangh dorc nor, oix buangh naaiv Manv Fuqv, oix buangh ninh maa, dongh yungz ninh nyei wuov dauh die maa orqc, maa nor maah. Hnangv naaic nor se jiu tong bun mienh muoz oc, duqv caux jienv buatc liuz yaac tengx jienv orqc, hnangv naaic tengx lorz bun ninh mbuo haih duqv maaih qangx duqv buangh doic orqc. Se gorngv ninh maa ziouc se yiem jienv nyei nor orqc. Hnamv daaih, hnamv daaih ninh mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic nor gengh orqc, nyei wuom-mueic aengx cuotv loh, nyei wuom-mueic liangv haic. Hnangv naaic nor ninh, hnangv naaic haaix nyungc nor se gorngv ninh mbuo yietv buangh doic nor mbuo zungv daaih wuom-mueic caux jienv ninh mbuo cuotv aqv. Hnangv naaic nor se jiu tong hnangv naaiv oc. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz, ih muonz mbuo se jiu tong deix hnangv naaiv liuz aqv. Hnangv nor, fin-saeng aac, hnangv aengx da'nqaang bun fin-saeng aac jangx gorngv taux nyei orqc, bun fin-saeng gorngv deix waac setv mueiz waac orn hnyouv nyei waac bun taux mbuo bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc nyei orqc, bun ninh mbuo hiuv gorngv mbuo hoqc hiuv taux mbuo nyei eix leiz fiem-fingx liuz mbuo m'jangc dorn m'sieqv dorn zoux auv zoux nqox mienh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dorh daaih longc yaac ceix mbuo hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. A'hneiv duqv juangc jienv hoqc liuz mbuo gorngv deix ndau wuov setv mueiz waac yiem naaiv ndau wuov se benx Ging-Sou orn hnyouv nyei waac bun mbuo. Yie tov ndau wuov dorh mbuo daaih juangc jienv mangc ndau wuov nyei mv deix i yiemc Ging-Sou se yiem Tin Deic Douh 1 zaang 27 taux 28 yiemc bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix mbuo baamh mienh. Mbuo se benx m'jangc fai m'sieqv mbuo nyei eix leiz. Mv gunv ndau wuov eix leiz cou deix muonc deix eix leiz hnangv haaix, bun wuov dauh mienh naaic ninh daaih zipv duqv ninh ganh nyei, hiuv duqv ninh ganh nyei, mv baac mbuo nyei cai-doix maaih deix mbuo zipv mv duqv ninh caux mbuo maaih mv doix nyei jauv, mv fih hnangv nyei jauv. Mv baac ei naaiv Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaic ninh maaih yietc nyeic. Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaic ninh nzueic fih hnangv, Tin-Hungh mborqv jaax-zinh fih hnangv. Mv gunv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, ninh nyei eix leiz fiem-fingx gengh ngunc gau mbuo, gengh zipv maiv duqv haiz, maiv oix yietc deix, mv baac ninh se benx yietc dauh Tin-Hungh zeix daaih. Dauh baav nyei eix leiz fiem-fingx haih tiuv. Tiuv se weic ninh faix nyei ziangh hoc maaih deix domh mienh diex maac dorh ninh ndau wuov zuotc hiuv nyei jauv yiem naaic fai? Maaih deix laangz zaangc mienh a'nziaauc doic, ndau wuov ninh gan nyei doic, mv ziangh horngh nyei doic, zoux bun ninh zuotc daaih fai? Fai yiem horqc dorngh ninh kauv hoqc nyungc baav dongh wuov mv horpc nyei jauv, maiv horpc nyei njaaux liuz zoux bun ninh hinc cuotv naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx daaih fai? Ninh yaac maaih nyei. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh ndau wuov zeix daaih nyei naaic ninh maaih dorngx dorngc fai maaih dorngx mv horpc naaic, mbuo yaac mv haih dorh mingh guaix ndau wuov nzengc Tin-Hungh. Mbuo nyei eix leiz fiem-fingx naaic ninh tiuv camv nyei yiem mbuo kauv hoqc hnangv ndau wuov jai, mbuo dorh jai-dorn mingh bun aapv ndau wuov buoqc zunx daaih nor, ndau jai nyei norm jai-dorn naaic ninh ndongc haaix yaac zuotc aapv nyei eix leiz fiem-fingx camv nyei. Se gorngv mbuo dorh aapv nyei jaux mingh bun jai, jai-nyeiz buoqc zunx daaih nor, norm ndau wuov aapv dorn naaic ninh daaih zuotc yiem jai camv nyei. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei maengc, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx naaic mbuo tiuv maaih camv nyungc zoux bun mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei eix leiz. Maaih dorngx mv doix, maaih dorngx ndau wuov aqc duqv zipv, mv baac mbuo gunv a'hneiv nyei zipv. Se gorngv mbuo taaih mbuo dorng jaa nyei jauv, hnangv jangx wuov daaih caux gorqv-kaeqv gorngv nor, mbuo nyei cai-doix naaic mv gunv mbuo hnangv haaix nor ginv daaih, mbuo hnangv haaix nor maaih haaix nyungc baeng mbuo yuoqc mbuo daaih, mbuo maaih deix mbuo ganh loz-guaih ei mbuo nyei hnyouv ndau wuov mingh lorz buatc daaih liuz, mv baac Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Tin-Hungh dorh mbuo, bun qangx mbuo gapv doic benx i hmuangv liuz, hoqc hiuv doic, Tin-Hungh nyei en gengh gaux duqv mbuo longc yiem norm-norm dorngx. Da'faanh mouz laanh mienh m'jangc m'sieqv nyunc zipv Tin-Hungh nyei waac liuz nor, mbuo haih zanv mbuo ganh nyei hnyouv njiec, mbuo maaih suonc hnyouv njiec, meih zipv yie, yie zipv meih, meih guangc bun yie, yie guangc bun meih, meih hoqc hiuv yie, yie hoqc hiuv meih, meih bun noic, yie bun noic meih. Naaiv benx yietc nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih longc duqv, liuz weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih mouz laanh mienh maaih jaax-zinh fih hnangv. Mv zeiz mbuo nyei jaax-zinh gauh jaaix mbuo nyei auv fai mbuo nyei auv jaax-zinh gauh jaaix mbuo naaic, mv zeiz. Hnangv naaic se weic zuqc Tin-Hungh ganh zuangv jienv ninh nyei fangx zeiv zeix mbuo daaih benx m'jangc m'sieqv. 28 yiemc, Tin-Hungh mv daan zeix mbuo benx m'jangc m'sieqv daaih mv fih hnangv, m'jangc nyei a'leiz m'sieqv a'leiz mv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh buang waac ninh mbuo ni. Tin-Hungh zeix m'jangc m'sieqv daaih mv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh zungv mv mborqv haaix dauh jaax-zinh gauh aiv, Tin-Hungh mv mborqv haaix dauh jaax-zinh gauh hlang, mv baac Tin-Hungh corc zeiz aengx buang waac. Buang waac nyei mienh naaiv za'gengh duqv hnamv, duqv zipv taaih, duqv zipv ceng nyei mienh cingx daaih duqv buang waac. Tin-Hungh buang waac ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh bun ndo wuov Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo i hmuangv maaih lingc daaih gunv nzengc nyungc-nyungc Tin-Hungh ndo wuov zeix daaih nyei. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh gengh maaih ndo wuov hnaangx dauh camv haic. Liuz aeqv, mbuo mv dungx longc mbuo nyei hnaangx dauh daaih ndo wuov hatc mbuo nyei cai-doix. Mv baac daux gaux weic mbuo nyei cai-doix, dongh wuov caux mbuo mv fih hnangv nyei jauv, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maaih fih nzaeng fih caengx nyei dorngx wuov, ndo wuov dorh naaic daaih benx hnangv Janx-Taiv nyei waac benx บทเรียน fai Meiv-Guoqv nyei waac benx lesson, njaaux mbuo, fingv mbuo, mbuo mingh hoqc, mbuo mingh horqc dorngh hoqc hiuv. Naaic mbuo mv zeiz mingh hoqc dongh wuov mbuo hiuv liuz nyei wuov mbuo mingh horqc dorngh. Dauh dauh mienh mingh horqc dorngh naaic mingh hoqc dongh wuov ninh mbuo mv hiuv nyei dorngx, weic ceix bun ninh mbuo hiuv faaux, bun ninh mbuo guai faaux. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox caux mbuo mv fih hnangv nyei jauv, mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo mv fih hnangv nyei jauv. Naaiv yaac benx yietc norm horqc dorngh bun mbuo hoqc, bun mbuo fingv, bun mbuo nzang yiem naaiv. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun jienv lingc mbuo hlo gau camv gau, aeqv, mbuo longc lingc longc duqv horpc daaih ceix mbuo ganh. A'hneiv buangv hnyouv Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc fai m'sieqv. M'sieqv dorn mbuo yaac mv dungx ndortv hnyouv gorngv Tin-Hungh zeix daaih zoux hnyouv yie yaac mv duqv benx m'jangc dorn, Tin-Hungh zeix yie benx m'sieqv dorn. Daaih ndo wuov zuqc yie nyei nqox gunv yie, zuqc nyei nqox nyauv, zuqc ndo wuov camv nyungc nyei yie zoux mv mingh. Mbuo mv guaix taux naaic, baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh zungv bun qangx yie maaih maengc cuotv seix yiem lungh ndiev. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih qangx dorng jaa. Zeiz nyei, yie nyei jaa la'nyauv nyei, yie nyei nqox gengh la'nyauv haic yietc dauh mienh, fai yie nyei auv gengh la'nyauv haic nyei yietc dauh mienh. Haih maaih hnangv nor nyei, mv baac mbuo juangc jienv fungx bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv oix ceix bun mbuo faaux. Tin-Hungh yaac oix bun qaqv mbuo, Tin-Hungh oix bun za'eix mbuo. Se gorngv mbuo za'gengh juangc jienv tov nor, Tin-Hungh zungv mv bungx ndortv mbuo nyungc oc. Nor laengz zingh oc. Ndau wuov laai a'jueiv da'gaang nzunc bun meih. O, nor laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng duqv gorngv deix setv mueiz nyei waac orn hnyouv mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh gunv buangv hnyouv mbuo, dongh duqv mbuo duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei fiem-fing orqc, fai hmien-fangx fai orqc, mv gunv hnangv haaix nor, meih caux yie maaih jaax-zinh haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gunv buangv hnyouv orqc, gunv buangv hnyouv dongh mbuo duqv benx nyei. Gorqv-kaeqv aac, gorqv-kaeqv buangv hnyouv, gorqv-kaeqv duqv benx gorqv-kaeqv nyei mangc liuz gingx aeqv. O, se gorngv meih mv buangv hnyouv nor, nzauh loh, mbuo daaih buangv hnyouv nyei lorqc. Tin-Hungh Hnangv naaiv nor, mbuo ih ganh mangc liuz gingx, yie haiz gengh nzueic gaux aqv. Gorngv jatv, gorngv jatv, gorngv jatv deix oc. Hnangv naaiv se mangc liuz gingx se laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh zeix mbuo daaih liuz lengc jeiv nyei se gauh longc jienv jiex se mbuo duqv maaih qangx hiuv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, liuz duqv zipv Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv benx maaih jaax-zinh jiex bun mbuo. Mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv maaih jaax-zinh jiex bun mbuo oc. Tin-Hungh mv mangc mbuo nyei hmien-fangx, mv mangc mbuo nyei eix leiz, mv mangc mbuo nyei fiem-fingx, mv mangc mbuo nyei sin zaangc oix benx hnangv haaix nor, mv baac Tin-Hungh mangc meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv gengh Tin-Hungh hnamv haic mbuo nor, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kaav ih muonz nyei ziangh hoc orqc, mbuo laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx bieqc daaih gapv jienv juangc jienv yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buangh doic yiem naaiv mbuo hoqc hiuv. Hmuangv doic wuonv nyei gorn ndoqv, laengz zingh Nyutc Sin fin-saeng oc. Ih muonz dorh jienv mbuo hoqc hiuv taux eix leiz caux fiem-fingx zoux auv zoux nqox nyei m'jangc dorn m'sieqv dorn nyei eix leiz fiem-fingx oc, bun mbuo duqv hoqc hiuv liuz dorh mingh longc oc, dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Liuz aeqv, setv mueiz ganh dauh nor mv maaih, mv baac dangh ชมพูนุช ninh aengx gorngv, aengx tov zuiz oc, aengx tov daux gaux weic dangh oc. Ninh maaih yietc dauh doic oc, zuoqc haic nyei doic liuz aeqv, ninh oix bun daux gaux weic se ninh nyei doic zinh ndaangc yiem Janx-Laauv nor heuc Cengx Linh, ninh nyei doic heuc Cengx Linh, ninh nyei wuov dauh ninh nyei nqox heuc Kamv Sorn. Ninh jiex daaih 11 hnyangx oc, ninh mbuo duqv mingh buangh wuov deix oc, yaac wuov deix yaac duqv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yiem Laauv deic. Mv baac yiem i buo hnyangx jiex daaih oc, ninh mbuo haiz gorngv ninh mbuo guangc oc, mv zeiz guangc mv baac se ninh mbuo guangc Tin-Hungh fai leih nqoi Tin-Hungh liuz, ninh nyei nqox yaac oc buov ndie-biouv oc, ninh nyei dorn yaac buov ndie-biouv, ninh mbuo yaac gengh buangh zuqc kouv naanc camv haic nor. Ninh gorngv, tov oc, tov daux gaux weic dangh, daux gaux weic dangh naaiv dauh ninh nyei doic oc, ninh korv-lienh haic ninh nyei naaiv dauh doic oc. Nor, dangh setv mueiz yie oc, daux gaux weic oc naaiv dauh oc, wuov Cengx Linh caux ninh nyei m'jangc dorn Kamv Sorn oc, dongh caux jienv ninh fu'jueiv oc, naaiv ชมพูนุช nyei doic oc, yiem wuov Janx-Laauv deic-bung. Ok, gu'nyuoz aengx maaih deix hnyouv nyei fai gorngv daux gaux nyei jauv. Liuz Lakv ninh mbuox daaih gorngv njang hnoi ninh mingh lorz ndie-sai. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix. Zinh dangh meih buatc wuov sai pong nyei fai ninh mv baac heuc mbuox daaih daux gaux weic ninh nyei fu'jueiv gorngv, ninh nyei sieqv duqv hlaax lengh nyieqc nor. Muangx luoqc orqc, heuc muangx luoqc nor, dangh gaengh duqv nzuonx orqc. Hnangv nor nor se, hnangv nor gorqv-kaeqv ih muonz tov gorqv-kaeqv div mbuo daux gaux weic naaiv deix maah orqc, Cengx Linh wuov ชมพูนุช nyei doic orqc, yiem Janx-Laauv deic-bung, ninh nyei doic nyei nqox fu'jueiv yaac buov ndie-biouv nzengc nor orqc. Hnangv nor nor tov daux gaux weic naaiv dauh orqc. Meih daux gaux weic deix i dauh maah, dangh daux gaux weic Liuz Lakv caux wuov sai pong. Ok, hnangv nor mbuo daux gaux weic naaiv orqc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih se dongh maaih qaqv maaih hanc maaih nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih yaac hnamv haic yie mbuo wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo dorngc jauv, yie mbuo leih go meih, mv baac meih ziouc se maiv guangc yie mbuo. Meih ganh gorngv nyei nyungc zeiv, yietc dauh ba'gi yungh dingx laaih mingh, ninh nyei ziouv oix zorqv deix 99 dauh an jienv wuov liuz oix cuotv mingh lorz wuov dauh ba'gi yungh, oix lorz taux buatc yaac hlorpv jienv, aengx dorh jienv a'hneiv haic nzuonx daaih mbuox mienh camv, mbuox ninh mbuo laangz zaangc mienh gorngv ninh lorz buatc ninh nyei ba'gi yungh, dingx laaih nyei ba'gi yungh daaih. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac jangx taux naaiv Cengx Linh, Cengx Linh caux jienv ninh m'jangc dorn, caux jienv ninh fu'jueiv, ninh mbuo benx ba'gi yungh, dingx laaih nyei ba'gi yungh, leih go Ziouv Tin-Hungh guangc sienx fim. Liuz ih zanc ninh mbuo hmuangv doic za'gengh buangh kouv naanc camv haic, ninh m'jangc dorn yaac buov ndie biouv, ninh nyei dorn yaac aengx buov ndie. O Ziouv aac, zoux bun ninh mbuo hmuangv doic za'gengh lunc jiex ndaangc mienh, yaac ninh mbuo za'gengh buangh zuqc naaiv deix kouv naanc hniev jiex ndaangc. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh aengx huin meih hmien mangc ninh mbuo, liouc meih hnamv tengx ninh mbuo, liouc meih hnamv njiec taux ninh mbuo, Cengx Linh caux ninh nyei m'jangc dorn, Kamv Sorn ninh mbuo naaiv norm hmuangv doic aengx duqv nzunc, aengx duqv zipv nzunc Tin-Hungh nyei en, aengx duqv seix nzunc Tin-Hungh nyei korv-lienh. Ziouv aac, Ziouv, meih hiuv duqv gorngv meih ziouc se hnyouv ndaauv aengx zuov jienv ninh mbuo, hnangv nor bun ninh mbuo zuqc gaanv deix goiv hnyouv nzuonx daaih, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh hnangv wuov dauh dorn faix dingx laaih mingh, oix zuqc gaanv jangx taux Ziouv Tin-Hungh ih zanc ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, oix zuqc gaanv aengx nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nor, ninh mbuo zuqc buangh zuqc naaiv deix sic ndoh jienv ninh mbuo, hoic jienv ninh mbuo, kouv taux ndoqv. Ziouv aac, Ziouv, hnangv nor tov meih ganh tengx oc. Maaih meih ganh nduqc dauh haih tengx duqv hnangv. Maaih Ziouv Tin-Hungh ganh haih tengx duqv hnangv. Hnangv nor ninh mbuo zorqv naaiv norm hmuangv doic fungx yiem Tin-Hungh mbuoqc zaangc orv, ken ninh mbuo nzuonx, zorqv ninh mbuo yiem naaiv deix ndie nyei jauv cuotv daaih, naaiv deix inv, bun inv nyei jauv cuotv daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, dongh yie mbuo maaih norm qangx aengx daux gaux weic yie mbuo nyei mienh muoz ziex dauh dongh ninh duqv mbuox taux Ziouv Tin-Hungh aqv. Yaac aengx tov meih Ziouv tengx yie hnamv daaih maaih ziex dauh duqv fiev daaih yie mbuo yaac mv buatc nyei fai gaengh hiuv deix, mv baac meih Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Tov meih Ziouv yaac tengx deix oc. Ziouv aac, lengc jeiv nyei daux gaux weic dauh Liuz Lakv dorh muoc, yaac buatc ninh zanc-zanc yiem naaiv muangx meih nyei kuv fienx, hiuv duqv gorngv ninh benx yietc dauh za'gengh hnamv meih Ziouv, gan meih Ziouv nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh korv-lienh ninh, njang hnoi ninh oix mingh lorz ndie-sai, ndie-sai oix zaah ninh nyei baengc, yie mv hiuv duqv gorngv mun haaix norm dorngx fai meih Ziouv ganh hiuv nzengc. Tov meih Ziouv bun cong-mengh ndie-sai haih zaah duqv buatc yaac haih zorc duqv longx. Gorngv yiem ndie fai yiem meih nyei qaqv fai yaac fih hnangv nyei, tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac aengx tengx zingh dongh dauh ndau wuov Sai Pong, yaac buatc ninh zanc-zanc fiev daaih heuc daux gaux weic ninh nyei sieqv, hiuv duqv gorngv ninh za'gengh maaih you nzauh taux naaiv deix jauv camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh korv-lienh ninh, tov meih tengx ninh nyei sieqv dongh butv baengc yiem ndiev ndie-sai biauv naaic za'gengh haih longx siepv, haih longx liuz haih duqv nzuonx biauv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov jouh meih, tov meih tengx oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih meih Ziouv, maaih hatc maaz yaac meih Ziouv za'gengh haih tengx. Se gorngv yiem ndie-sai fai yiem meih ganh fai, fai yiem haaix nyungc jauv yaac zeiz, hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc jauv zeiz deix yiem meih daaih. Tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziemx Ziouv Tin-Hungh, yaac aengx tov juix yie mbuo nyei mienh muoz dauh baav yiem naaiv corc maaih dauh baav zuqc mv longx, maaih baengc hoic fai maaih zuqc haaix nyungc jauv haiz kouv haic fai, tov meih Ziouv ganh tengx. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziemx Ziouv Tin-Hungh, yaac ih muonz yie mbuo aengx oix bun nzaanx, yaac yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh fin-saeng ganh porv mengh taux hmuangv doic nyei jauv, caux fiem-fingx nyei jauv, caux eix leiz nyei jauv za'gengh camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv gorngv nyungc-nyungc zungv meih Ziouv ceix cuotv yiem yie mbuo nyei sin, yiem yie mbuo nyei maengc, mv baac yie mbuo hoqc hiuv taux weic zuqc yie mbuo haih maaih hoqc hiuv nyei jauv liuz nor, yie mbuo haih maaih yiem laamz nyei jauv za'gengh haih yiem duqv horpc hiuv doic camv jienv mingh. Yie mbuo dorh ziemx Ziouv Tin-Hungh lingc jeiv nyei yiem wuov hmuangv doic nyei biauv, bun yie mbuo hmuangv doic za'gengh benx yietc norm njang-laangc, yiem zoux haaix nyungc yaac za'gengh horpc meih Ziouv Tin-Hungh, yaac hinc meih Ziouv nyei hnamv, hinc meih Ziouv nyei en bun ziex dauh mienh haih duqv hiuv duqv haiz duqv buatc nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziemx Ziouv Tin-Hungh, yaac ih muonz yie mbuo oix bun nzaanx, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun dauh dauh oc. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Ok, laengz zingh oc laah, laengz zingh meih. Ok, Meix Wuonh Sai Paan fin-saeng caux jienv. Ok, ninh yiem gaengh duqv koi, duqv guon dauh nyei, yie oix zuqc guon dangh se daaih cuotv. Yie fungx nyei fangx cuotv aqv. Yie mv duqv guon ninh za'naaic cuotv nyei. Se laengz zingh fin-saeng, buatc fin-saeng mbenc duqv longx haic maaih. Mv deix PowerPoint naaiv njiec gong camv haic, yie buatc fin-saeng mbenc daaih njiec qongx njiec qongx njiec qongx naaiv. Naaiv se laengz zingh fin-saeng camv. Laengz zingh laaix. A'hneiv nyei lorqc. Nyei, mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei jauv, daaih yietc liuz mbuo mv haih hoqc mv nzengc. Ndau wuov nyei, njaaux jienv mingh yie yaac aengx zorc jienv yie ganh mingh, weic zuqc mbuo daaih baamh mienh qiemx zuqc zorc ganh yiem camv nyei. Duqv qangx buangh mbuo, mbuo gorngv jienv mingh aengx fingv jienv mbuo ganh mingh. Ndau wuov nyei, mienh mv hiuv duqv mienh laaic gorngv, mbuo njaaux nyei mienh, mbuo benx fin-saeng nyei mienh naaic, mbuo nyungc-nyungc longx aqv. Mbuo mv maaih deix la'nyauv nyei sic, mv baac zien-zien mbuo ganh mv baac maaih nyei. Weic zuqc mbuo daaih benx jienv baamh mienh, yiem jienv norm baamh gen naaic, ninh daaih biaux mv ndutv nyei. Fin-saeng njaaux yie caux laaih camv haic lorqc, yie mbuo ganh yie naaiv, yie mbuo hnangv gorngv yiem jiu-baang naaiv, yie mbuo zueiz mv ndaangc, zueiz mv ndaangc ziex norm doqv, dorh dieh oc. Za'gengh fin-saeng za'gengh njaaux gauh mbuo deix gauh haiz norm gauh, yie zuotv jienv naaiv daaih mv maaih hnyouv waac bieqc, daaih fin-saeng waac bieqc nzengc naaiv aqv. Za'gengh njaaux taux yie mbuo haiz longx haic. Hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh mv baac mbuo daaih maaih ziex nyungc daaih zanc-zanc zorc jienv, zanc-zanc hoqc hiuv jienv. Mv maaih, haaix zanc mv maaih norm hnoi dunh yunh duqv lorqc, mv baac mbuo daaih hoqc gan jienv Ziouv mingh, hoqc jienv Ziouv mingh. Tin-Hungh yaac bun en mbuo camv gau. Tin-Hungh nyei en bun mbuo naaic gengh camv haic weic mbuo maaih hnyouv bun ninh njaaux mbuo, mbuo maaih suonc hnyouv naaic Tin-Hungh gengh wuov korv-lienh mbuo yaac nyaangc mbuo, beu mbuo, goux mbuo gengh camv haic. Fin-saeng gorngv naaic gengh zuqc haic, laengz zingh. Hnangv nor se ih muonz se njiec nzengc mbuo naaiv oc, fin-saeng aac, laav mbuo, mbuo i dauh oix zuqc mueiz njormh oc, hitv kuonx aqv. Fin-saeng mingh zoux leiz-baaix. Fin-saeng mingh zoux leiz-baaix. Ndau wuov nyei, yie a'hnoi ndorm yaac njaaux, yaac ndau wuov taux, ndau wuov borqv jienv COVID nyei jauv liuz, ih hnoi maaih leiz-baaix hnoi hitv deix dangh yie mbuo jiu-baang mienh lunx mienh maaih dauh nzuonx seix mienh naaic yaac zuqc mingh tengx nyei se la'haaix nor, se maaih camv yiemc nyei gong mv baac a'hneiv nyei zoux, Tin-Hungh bun qaqv gauh longx nyei. Hnangv nor se tov Tin-Hungh tipv jaav fin-saeng ih hnoi maaih gong camv yiem jiu-baang. Hnangv nor se yie deix mbuo naaiv oc. Hnangv nor se yie deix mbuo naaiv. Bye bye oc. Bye bye oc.